Nyan neukalon bak media, bak TikTok uroe nyoe. Hanya gara-gara demi gift, demi singa, demi paus, apapun dilaku. Buka jilbab, manoe tampa-tampa droe lakée meu'ah, trok bak ploh bajée, suet bajée biha, tinggai bajée biasa. Imeuzina bak TikTok hanya demi gift pakon, karena lam tangkorak dunia, geutôb lé Allah pandangan keu akhirat. Ya inong-inong, pak baroesa keujadian di Banda Aceh nyang geudrop lé Bunda Eliza bak hotel-hotel. Ternyata mereka anak mahasiswi umumnya. Pakon sampai jak peubloe droe karena hawa nak bloe iPhone 16. Akhirnya korban iPhone droe demi iPhone 16. Nyang hati-hati. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhus salihin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fil hadisil ukhra, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe, saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur. Ateueh limpahan rahmat dan nikmat karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba, walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murkanya Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba-hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyak nikmat neujok lé Allah, na dua boh nikmat yang dapat membawaki bahagia dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah neubri nikmat yang berupa taufik dan hidayah. Deungon na taufik dan hidayah Allah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi geutanyoe dalam talakukan ubudiyah kepada Allah. Ék tajak u meuseujid, ék tajamaah, ék tajak beuet, nyan kon kareuna hebat tanyoe, tapi kareuna Allah bi taufik dan hidayah. Jinoe tatanyong balek, pakon lôn teungku han ék lôn jak beuet? Rumoh lôn binéh meuseujid, rumoh lôn binéh meunasah, rumoh lôn binéh dayah. Pakon han meugrak tuboh lôn hadir bak masjid? Pakon han meugrak tuboh lôn hadir bak dayah? Pakon han meugrak tuboh lôn bak keubaikan? Jawabannya, kareuna hana taufik. Peue seubab tanyoe hana taufik? Kareuna han tatem taubat. Peue fadilah taubat? Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, hikmah taubat, liyahsula laka taufiqa. Untuk menghasilkan taufik hidayah Allah, jalurnya adalah tubu ilallah taubatan nasuha. Seulaweuet meutangke deungon saleuem saban hari tameulakée tameugadée bak Allah, agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Salah ma'as salam pula kepada al-sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Nyoe bak malam nyang mulia nyoe dubnoe ramé pendengar nyang dimuliakan Allah. Beuneuturi ilée para ulama nak jeuet neupeumulia ulama. Bék teubayang ulama beumeucéh umu nyang ka tuha-tuha. Bék teubayang ulama beumeucéh meujubah bajée tée uroe. Bék teubayang ulama beumeucéh na janggot sijeungkai. Bék teubayang ulama beumeucéh surban bak ulée beuna meulhée dupa. Tidak. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, tapi ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, terkadang ulama juga punya jenggot. Meunyoe tapeugah nyang meujanggot ulama, kaméng bhok jameun kon ka meujanggot. Oh Teungku, beumeusurban ulama, awak Banggali bubé raya surban. Imukat manok potong, ipasai cang-cang manok surban bak ulée. Oh Teungku, beumeujubah di Arab Saudi, awak mukat kaméng jubah putéh reudak mirah cit ulée. Meuseu droeneuh neujak haji ataupun neujak umrah, na sesuatu kekurangan bak haji dan umrah, meusti neusie dam. Watée neubloe dam neujak bloe kaméng, nyan roh neupike ulama seubab jubah. Ya, di Arab Saudi beda ngon di Aceh. Di Arab Saudi, ureuëng meukat kaméng hi teungku. Di Aceh teungku hi ureuëng meukat kaméng. Ka jeuet lôn lakée meuáh gurée-gurée lôn, tanyoe teungku-teungku nyoe beurapi. Awai kadai jakrong murah, bajée murah, hana masalah, penting beurapi. Ka meurôh jameun watée dayah, jakrong meupetak-petak, meulipat-lipat. Uroe nyoe kana ummi, kana boh até, kana ukhtia, ummaya. Kana soe peurapi, beurapi. Adak janggot beulagak. Bék janggot lagée peureudée trieng meusipreuk anam óh saóh hi. Ka hana janggot beuna kuméh, ka hana kuméh beuna janggot. Hai teungku kiban kupeutimoh janggot, i Sabang sineuk, i Maroke sineuk, berarti bék kubah hari koh keudeh. Beurapi. Ya, beulagak-lagak, beugleh-gleh hi. Ka, wa bak that, kan nyan peureulée peugah. Bak saboh uroe, Rasulullah geutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu penerang lam kehidupan umat gata, dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Bahagialah ureuëng nyang turi para ulama dan celakalah ureuëng nyang caci maki alim ulama. Meunyoe meunan ulama adalah ureuëng nyang peubleuet mata tanyoe taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Gara-gara na gurée sajan teuh, tatuoh ibadah, tatuoh muamalat, munakahat, jinayat dan laén-laén. Taturi tuoh cara manoe junub, tatuoh peusuci eungkôt, tatuoh peusuci iék sinyak nyang na bak aleue. Man meunyoe iék sinyak tatuoh, iék yah leubeh lom. Tatuoh cara, kiban cara keusucian nyang seubeunarnya, paham beureukat adanya guru, maka gurée teuh nyan ulama. Kan turi ulama. Ka, gurée nyang na sajan itu ulama. Tuba liman arafahum, anda akan bahagia meunyoe taturi alim ulama. Nyang keujeuet bék coba-coba beungéh keu ulama, bék coba-coba beungéh keu teungku, pakon ulama ureuëng geupeumulia lé Allah. Ya, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Allah neucap stempel keudroe geuh. Nyang yo keu Allah, itulah golongan-golongan para ulama. Meunyoe meunan bék hina-hina ulama. Na deungoe umi? Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilanggang. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukeuen dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan ka neubi jéh ureuëng bak ié leubeueng asai mulang. Aneuëk bang. Titik-titik. Asai mulang. Meunyoe meunan, bék tahina alim ula. Kata-kata takzim hormatan yang sangat lambung, ukeue terhormat kepada Yang Mulia Abu, Abi, Abiya, Abati, Abah, Walid, Tu Ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông nyoe dan sekitarnya. Hormatan takzim kepada Abu Imum Syik Masjid, hormatan takzim kepada imum gampông, hormatan takzim kepada sahabat lôn, gurée lôn Abi Bustami, hormatan takzim kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur dan bendahara, dan juga hormatan takzim unsur-unsur kepemudaan dan ketua PHBI dan anggota penyelenggara acara, dan bandum hormatan lôn jamaah sekalian. Yang terakhir, hormatan lôn kepada abang operator sound system. Secara vokal sound ka mangat, tapi agak hi ramé su pakon nyan. Aji neupeubuet efek, neutôb efek, meuhi su karu meunan su. Aji abang tôb efek. Cek, lo, lo, di. Ha, nyang ka lagak, peubuet low bacut treuk. Peubuet low bacut, peuék middle si angén. Cek, sa, di, di, cek, lo, nyang ka jeuet dah. Nyan, meunyoe mungken neupeurayeuk volume si angén teuk nyang ka mamèh. Ya, insya Allah sumit ka lagak lagèe ureueng setel mamèh. Buka. Mak ayah yang dimuliakan Allah, ka glah su lôn? Ka glah su? Siap deungoe dakwah? Ha, duek beuteunang beunyaman, bèk mèt mot. Karena peugah haba ngon ma aneuk miet, kon ngon aneuk miet. Meunyoe aneuk miet jeuet mèt mot, iwit keunoe, ibutie keudeh lagèe dakoh ôk neujalan. Ha, nyoe droeneuh makana ma aneuk miet. Nyoe teuh lôn kalon hi sihi ma mandum ko. Jadi watèe meusapat geuduek tuha muda, hana meuri muda, hana meuri tuha lé. Nyang tuha ka hi muda, nyang muda ka hi tuha. Bukai lé. Ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah, na payah perkenalkan diri kan turi. Meunyoe hana turi, berarti droeneuh lambat. Hana update. Karena meunyoe neutuléh bak TikTok Teungku Syukurullah, nyan hai teubiet Teungku Fajrillah. Ha, hai teubiet Teungku Mulyadi, ka pasti nyan. Bukai lé, ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah. Lôn tuan mak dari Pidie Jaya, gampông lôn Pangwa, Kecamatan Trienggadeng, Kabupaten Pidie Jaya. Pakon Teungku neukheun Meureudu, Meureudu leubeh meusyeuhu matahu su meudaga. Lôn tuan rumoh lôn ngon laôt, dayah lôn ngon laôt 400 meter. Ureueng binéh pasi kon klo prip klo klekson barang. Jadi, nyan gasa bahasa bak lôn deh ka biasa. Meunyoe macakap mak kon bahasa gasa lôn peugah, meunyoe teumeunak nyan ureueng binéh pasi mukadimah beungoh. Bak babah aneuk iték lam tima, puskesmas, nyan ka biasa. Ha, jadi malam nyoe teumeulakèe bak Allah, bèk teubiet siat ata nyan. Ha, teuma Umi, lôn jamé malam nyoe ka trép neuhubungi lé Abi, lôn keunoe jamé, droeneuh ureueng preh jamé. Teuma malam nyoe tameujaga-jaga adab siat, adak jeuet, meunyoe jamé gohlom woe ureueng preh jamé bèk ilèe geu. Ha, lôn mi muda mantong. Pakon teuma Nabi neujak duek teungku, neujak duek icong kursi, nyang peurtama kursi preh. Sabab jabek nyoe meunyoe untuk meurumpok saboh kursi habéh péng 300 juta. Teuma malam nyoe ka hana payah habéh péng siribèe ka na kursi. Nyang keudua lôn tuan leulah. Dari tanggai 1 buleuen 9 dakwah sampai malam nyoe, bulek-balek bak jalan. Nyoe inoe lheueh inoe balek u Pidie Jaya, malam Jumat lôn pengajian, besok Jumat Peurangkat lom keunoe Peureulak, acara di Rantau Peureulak. Jadi bolak-balik lelah. Jadi wajar lôn duek. Karena memang bukan usia. Lôn muda mantong mak, baru umu 35 thon. Ya, aneuk lôn baru dua, mai baru saboh. Dan insya Allah sép saboh. Meusaboh pih jadeueng tawoe. Mampu lom leu-leu boh, hana nampak woe. Bukai lé. Hai meuikô rineng tapeugah ju lé meunan Nabi kan? Ma geurapa tu. Bukai lé. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid. Na neukhauri Maulid mandum di gampông nyoe? Pakon neutem khauri Maulid? Yang pertama jawabannya mahabbah, karena cinta kepada Rasulullah. Meunyoe kon karena unsur kecintaan, tatem korbankan harta benda, tatem peuhabéh manok, iték segala macam. Jelas jawaban hanta. Meunyoe meunan tamaulid karena cinta kena, walau banyak pemahaman yang berkembang di Aceh, dak boleh maulid, ini bid'ah. Awaknyan si hana hadih laén, tok sikrek ya pai hadih. Kullu bid'ah dhalalah, kullu dhalalah finnar. Tiep-tiep bid'ah sesat, tiep-tiep sesat maka asi neraka. Bid'ah ada pembahagian, na bid'ah hareuem, na bid'ah wajéb, na bid'ah sunat, na bid'ah mubah. Meunyoe meunan, kullu kulliyah, na kullu juz'iyah. Lafai kullu nyang na bak kullu bid'ah dhalalah itu bukan kullu kulliyah, tapi kullu juz'iyah. Nyoe mesti dipahami oleh mereka yang terus-terus melontarkan hadis tersebut. Oh tapareksa kon menyangkut ngon bid'ah, tapi pucit kriet bak nek tui kon maka jih hai maulid. Meunyoe meunan tanyoe tamaulid cinta Rasulullah, kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Keu soe cinta, Umi? Aku pikir keu lôn. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ha, nyang hana maulid bah meunan keudeh. Teukeudi na syedara hanjeuet maulid, nyan teumasak, neupasoe bu saboh rantang, neujok keu syedara nyang hanjeuet maulid nyan. Insya Allah, rantang icok pulang, asoe icok keu jih. Bukai lé, Umi, ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah. Berbicara cinta, cinta itu buta. Nyang geukheun buta putra, hana deuh siapa penghalang demi tujuan kita rela berkorban. Demi Rasulullah, siapapun penghalangnya kita lawan, kita hantam demi cinta Nabi Muhammad. Boh ka ilée. Bék ilée lôn tuan peugah keu Nabi Muhammad nyang levelnya ibarat sabe-sabe manusia mantong. Ireuneuh jameun neumeukawen ngon yah sinyak, iyuh gohlom neumeukawen. Mungken na lam kawan nyoe nyang hana geurestui lé mak neuh meukawen ngon Bang Marzuki nyan. Neukheun lé mak droen, "Hai nong, lôn hana restu kah meukawen ngon jih." Peue neuseuôt, "Mak, bék neutham lôn, mak. Cinta lôn ka bulat keu gobnyan. Lautan kuseberangi, gunung kan kudaki, demi cintaku sama Mas Marzuki." Nyan bukan? Mak talawan, ayah talawan, demi orang kita cinta. Geupeugah lé mak, "Hai neuk, bék ngon jih, jih sigam beuo." Peue neuseuôt, "Lôn mak hana peureulée harta, uang bukan segala-galanya, tapi cinta yang kudamba." Han meumada cinta hana péng. Ya, peue kheun bak mak, "Lôn mak hana peue-peue, adak hana beulanja, hana masalah. Ya pokok jih lôn dua, han neubi duek i rumoh droeneuh, lôn sewa rumoh-rumoh laén. Hana peue pajoh, hana masalah. Nyang peunteng ka glah-glah pajoh. Lheueh meukawen, pajoh glah-glah." Bak babah cinta ma, lheueh meukawen mati iyup tenda le korban, meuri deukhém-khém. Hati-hati. Nyang keujeuet meunyoe meunan, mak talawan demi manusia biasa, apalagi Nabi Muhammad. Ha, meunyoe meunan, tanyoe tamaulud cinta Nabi, lôn nak peugah bacut, maulud adalah khanduri syukur, toh nikmat, nikmat lahé Nabi Muhammad. Tustahabbu walaimu min idharin ni'mallah. Geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peugét khanduri syukur nikmat. Di antara sekian banyak khanduri syukur nikmat, yang pertama, walimatul lil maulidin nabawiyyi, peugét khanduri karena lahé Nabi Muhammad. Sangat pantas, sangat wajar takhanduri maulid Karena han akan na nyoe mandum tanpa adanya Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Meunyoe meunan, khanduri maulid itamong lam bentuk ibadat. Yang namanya ibadat, han geutueng ibadat nyan meunyoe kon berpondasi dengan keikhlas. Meunyoe meunan, maulid nyang pertama lôn nak tanyong bak ureuëng gampông, rantau. Inoe le panyang na, panjang na. Panjang pat, panyang pat. Panjang inoe, panyang ideh. Ha, buka. Nam deh ka ideh panyang, inoe paneuk, buka le. Tanyoe masyarakat Rantau Panjang, lôn tanyong na neumaulud uroe nyoe? Maulud na ikhlas neuh? Bit. Tho bucong neuh. Ah, meunyoe ikhlas lôn tanyong, soe le neusie manok gampông ngon manok potong? Manok gampông, tidak kupatis. Kan hanjeuet sie manok potong, jeuet, tapi bék na sie manok mirah. Nyan manok mirah meunyoe hana paih-paih ureuëng tagun, teumasak ngon silop swallow mangat kab silop swallow. Hati-hati. Maulud beuikhlas, peuteubiet makanan nyang mangat-mangat u meulasah. Pha manok, asoe dada, ba u meulasah, taku ngon punggong pajoh keudroe rumoh. Muloh sikhan ukeue ba meulasah, udeueng wat nyang meutuléh bak iku 35 wat ba meulasah. Udeueng-udeueng jambo cék-cék pajoh keudroe rumoh. Nyoe kon nyang mangat-mangat rumoh, nyang tuleueng-tuleueng ba meulasah. Hati-hati, ilôn teuingat that, Umi, jameun yoh ubit-ubit lôn na lé meudike-meudike. Ha, dalam thon 2004 kan, nyang meudike-dike maulid, i kamoe cukôp seumangat meudike. Nabi neuyupeh-yupeh gendrang tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah Nabi prang, prang, prang ba. Jadi lheueh meudike cukôp teuma meugeubagi teuk bu kok seunang kamoe. Ilôn lôn pajoh bu lôn kab pha manok teureundang, watée ka lheueh lôn kab rupanya bak reue kon pha manok. Nyan ban baék lanya akai neuh. Neuboh nyang mangat-mangat meulasah bukai lé. Nyang peurtama maulid kiban teungku kheun ikhlas. Secara umum ikhlas lillah karena Allah, semata-mata karena Allah. Bék maulud karena hana mangat ikalon lé gob. Pakon neumaulud droeneuh kak, hai lôn inong sekdes, hana kumaulud paki igoh na mangat. Lôn inong keuchik, hana kumaulud sama dengan maulud lil hana mangat. Meunan cit tanyoe agam-agam sering biasa. Pakat jak meudoa, peungumuman keupada ureuëng tuha dan aneuk muda Rantau Panjang, jak meudoa u Rantau Paneuk. Nyang geupakat lé Bang Pulen. Keubeutulan Bang Pulen nyan tokoh lam gampông, ibisik lam até teuh. Meunyoe gobnyan pakat han tajak sama deungon lil hana mangat. Watée lil hana mangat, adak pahala pih hana mangat. Beulajar ikhlas. Nyata nyoe ureuëng inong-inong nyoe si ureuëng jak-jak rumoh gob. Ureuëng bantu khauri rumoh gob. Jak cang bawang, cang capli, cang nyoe, cang jéh, coh boh reuteuek, coh keurupuk bak rumoh pesta gob. Nyoe bukon. Nyan neujak beu ikhlas, bék teubayang kujak bak jih nak ijak bak lôn, bék. Takot-takot watée hana ijak ujong-ujong kecewa. You understand? Paham ke semua? Oke. Jamaah yang dimuliakan Allah, pertama ikhlas semata-mata karena Allah. Ka. Yang kedua, yang kedua, bak maulid bék na ata hareuem. Tamaulid bék na ata hareuem, manok nyang tasie beuhaleue, iték nyang tasie beuhaleue, eungkot segala macam beuhaleue. Bék sampai khauri maulud inoe di gampông Rantau Panjang gadôh manok di alue lhok. Geupuwoe manok i lakoe lheueh seumayang suboh. Biasa lheueh seumayang suboh bari buka keudè cang manok, ikan ka geupuwoe manok. Ka lheueh meuték-ték, iték-iték manok-manok, rupanya ata nyang geurupoh ureuëng alue lhok geubeutôh. Hati-hati, han geutueng maulid. Nyan bék na ata hareuem. Alheuh nyan bék neumaulid ngon péng hareuem. Bék péng lakoe neumeunang judi online, beureutoh sulot malam rosa. Lakoe neumeuntang péng sabé, keumukat sabé, aduk aneuk tanyoe nak lagot sabé, na péng khauri mulod itu ndak diterima. Nyang lheueh nyan teuh lom, bék neumulod ngon péng riba. Nyoe uroe nyoe lam gampông rata jurông, rata rumoh itamong riba. Péng simpan pinjam, rentenir bank keliling, mutang 1 juta, bayeue 1 juta 100. Biasa, biasa. Awaknyan ijak-jak ngon Honda Revo itam. Na BL keue, tan BL likot. Ci seuôt beujujur, keunoe na itamong peue hana? Hana gét deuh kudeungoe kèe, gét deuh. Na itamong peue hana? Na, meunyoe na itamong, na neucok? Hana. Ha, hana. Ha, hana. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Beureukat mulia masjid, mulia maulud, meunyoe geupeungeut lôn bék jeuet geubeudôh bak geuduek. Gét deuh, na neucok? Ha, kana neuh. Hai. Ka hana, ha, mak lôn peugah bak droen. Uroe nyoe tateupeue péng nyan neuteukon riba karena bayeue kon lagée tamu. Nyang peurtama, lôn peugah secara bahasa, bék lagée kitab, lagée bahasa siuroe-uroe. Nyang geukheun riba, mutang, bayeue leubeh bak kadar utang, peuleubeh nyan lam akad utang. Lôn mutang péng 1 juta bak droeneuh. Neukheun lé droeneuh, "Nyoe Teungku, lôn kuteb 10 goe kuteb. Sigoe kuteb 110 ribée. 10 ribée nyan keu ujrah lôn, seubab lôn nyan modal lôn peubuta Teungku." Sama deungon 10 goe cok 1 juta 100, 100 nyan riba. Nyang geuyue Nabi kon lagée nyan. Lôn mutang bak droen 1 juta, teutab bayeue, teuma lôn nyang mutang beuna utang. Cok péng laén 50, wah, nyoe pat 50 ribée neujieb ie droen. Teurimong gaséh ka neupeu-utang keu lôn. Nyan hana geuteupeue lé ureuëng po péng. Nyan péng lam batén lôn, lôn jok keu droe. Nyan geuyue Nabi beuntuk teurimong geunaséh. Maka malam nyoe lôn mohon 10 jaroe, bék na lalée ngon riba. Pakon? Ureuëng pajoh riba geulaknat lé Rasulullah. Pat geupeugah, meurumpok lam kitab Tahrir ala Syarqawi, jilid 2 bak bab riba. Jeulaih matan hadis meutuléh inan saboh, "La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah." Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, muwakilnya riba, saksinya riba, tukang tuléh-tuléh. Hai teubiet péng simpan pinjam nyan, hai teubiet péng riba nyan, meunyoe hana soe teken, tukang teken geubeungéh lé Nabi. Hai teubiet péng nyan, meunyoe tan saksi, saksi geubeungéh lé Nabi. Ban peuet droe ureuëng nyoe geubeunci lé Nabi sebagai umatnya Nabi. Meunyoe tanyoe ka geucab beungéh Nabi, sedih tidak? Sedih tidak? Karena mengharapkan syafaat na, tapi tanyoe geubeunci lé Rasulullah. Maka malam nyoe bék lé maén ngon péng riba, nan deungoe peue hana? Kèe hai kèe kèe. Tateupeue nyan apui keupeue tabloh lam a, geuseuôt teungku hana pat kungieng laén. Hai, manusia na akai? Manusia na akai? Leumo na akai? Hana. Nyoe inoe. Singoh uroe, neupeudeb apui inoe ubé panggong nyoe. Neuparoh leumo limong boh dari idéh keunoe. Neuparoh leumo ngon parang tajam, parang meukilat-kilat. Neuparoh leumo beuipo cot apui. Kira-kira, teutrok keunoe leumo nyang hana akai nyan igrob lam apui, peue gisa u likot? Sigoe treuk, leumo hana akai igrob lam apui, peue gisa u likot? Leumo hana akai, iteupeue apui tutong, itanyoe na akai, teuh uroe lam apui, lam apui, lam apui teuh uroe. Pakon bangai mugom trok keunan? Alasan teungku hana péng, hana pat kungieng laén, peudeh that udeb. Kon. Ci seuôt, soe brat peudeh udeb masa konflik ngon uroe nyoe? Brat masa konflik, lakoe hana bebas geumita péng. Nyoe peue kon, kidée hana bebas teubuka, beutôi peue kon? Lheueh buet kidée hana payah buka, ruhueng keudroe. Teungoh duek-duek, deungoe pat su udeb. Kasu M16. Ibalah lé awak GAM ngon AK-47. Ibalah ngon Minimi. Ibalah lé aneuk muda gampông nyoe, tisyau. Pakon meunan su, budé ié pandai meusu. Bukan lé kon nyan peureulée peugah. Nyang nak peugah peue teuma, dub nan peudeh udeb lam masa konflik, hana ureuëng maté deuk di Aceh. Pakon uroe nyoe nanggroe ka damé, nanggroe ka bebas, mita rezeki ka bebas, geuteujeuet peugah teungku, hana pat lôn nyang laén, lôn jaweueb malam nyoe. Terlepas droeneuh deuk, terlepas droeneuh hana peue pajoh. Pakon ureuëng uroe nyoe hana yo lé geumeu'en ngon hareuem. Pakon hana yo lé sogok menyogok. Pakon hana yo lé geumeukat sabé. Pakon hana yo lé lalée ngon judi. Jawaban sesuai dengan kalam Rasulullah. Peue neupeugah Nabi? Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia geutôb pandangan lé Allah untuk nanggroe akhi. Droeneuh nyang na lam ulée lôn beuna rumoh dua tingkat. Nyang inong-inong lôn beuna HP iPhone 16 Pro Max. Hanjeuet Pro Max, Pro Max. Ha, nyang agam-agam lôn beuna HP, HP Abang Da, S25 Ultra, ataupun Z Phone nyang buka nyang keulokah dua pintoe. Alèh nyan lôn beuna HP meuwah, beuna moto Pajero. Inan keuh isaloh ulée tanyoe, han, teutôb batén na akhirat, teutôb na neuraka, sehingga tatem meukat sabé. Tatem koh takue-takue gob demi tacok péng bak gob. Tatem poh maté gob demi péng. Pakon geutôb batén lé Allah u akhi. Nyang inong-inong, pak baroesa keujadian di Banda Aceh nyang geudrop lé Bunda Eliza bak hotel-hotel. Ternyata mereka anak mahasiswi umumnya. Pakon sampai jak peubloe droe? Karena hawa nak bloe iPhone 16. Akhirnya korban iPhone droe demi iPhone 16. Nyan keuh. Hati-hati. Nyang neukalon bak media, bak TikTok uroe nyoe. Hanya gara-gara demi gift, demi singa, demi paus, apapun dilaku. Buka jilbab manoe tampa-tampa droe lakée meu'ah, trok bak ploh bajée, suet bajée BH, tinggai bajée biasa. Imeuzina bak TikTok hanya demi gift pakon, karena lam tangkorak duni geutôb lé Allah pandangan keu akhirat. Alèh nyan geusambong lom lé Nabi, "Wa tafkiru fil akhirati yurisul hikmah wa yuhyil qalba." Memikirkan akhirat, Allah bri hikmah dan Allah peuudeb até nyang ka maté. Ya Allah, siribée rupiah péng gob neupeusoalkan, ya Allah. Neutanyong singoh bak lôn, "An malihi min aina iktasabahu?" Dari pane harta ka usaha? Alèh nyan neutanyong lom, ya Allah, "Wa ma anfaqahu?" Ho ka ba harta? Akan nyoe peue ka soe na? Akan neupeusoalkan singoh, ya Allah, hai lôn jaweueb, ya Allah. Meunyoe meunan, han roh tacok ata hareuem, karena deuh teubayang keudeh keu malam nyoe lôn peuingat. Sikrek nasihat Imam Al-Ghazali, teuingat that lôn. Peue neukheun lé beliau? Meunyoe seuréng taduek-duek ngon ureuëng kaya, Allah lom lam dada, lam até cinta keu duni. Droeneuh bestie, bestie droeneuh ureuëng kaya. Bestie droeneuh ureuëng le péng. Seuréng neujak-jak ngon kaya, jilbab merek meuhai, bajée branded. Peue brand beunang keuh? Ataupun paléng hana abaya nyang meureuh-reuh lagée si Matung nyan. Alèh nyan lip mahal, paléng tidak Maybelline. Alèh nyan nyang meuhai-meuhai, treb bak treb, karena droeneuh seuréng ngon gobnyan, droeneuh hawa cit lagée pakaian ureuëng nyan. Meunan geupeugah lé Imam Ghazali. Meunyoe meunan jamaah nyang dimuliakan Allah, peusan lôn malam nyoe. Cara nak bék meubloh nyang hana faedah, udeb bék le gaya, karena le gaya banyak menelan biaya. Udeb lagée nek tu teupeugah jameun, jak bala kuling, pinggang kuija tangui, pajoh lagée kheun lé Ramlan Yahya, na deungoe? Tajak bala kulinggang, oh tapinggang bala kuija, tangui bala kuteuboh, oh tapajoh bala kuatra. Udeb biasa-biasa mantong. You understand? Yes, I don't know English. Ah, meunyoe meunan peusan lôn malam nyoe, bék gaya. Sikrek bahasa lôn, nyoe tulông kutip dan update bak status. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Hana patéh lôn boh contoh. Nyoe sering taduek-duek seupôt inong ngon linto teuh. Neuduek ngon suami neuh bak keue rumoh. Lewat gob, ijak maén seupôt ngon lakoe. Neu-eu gob jak maén dan neuh hawa neuh. Igob jaroe bak pha lakoe. Keueng icong bahu lakoe, sawak keueng meunan. Ka jeuet meunyoe inong tumbon, meunyoe inong pijuet lagèe sundak icong rueng teuh. Beukheun droen bak lakoe neuh, "Hai ayah, hai na lôn," neu-eu gob, tiep seupôt jak maén, keu lagèe droeneuh saho hana ba teuh. Nyan soe kheun tanyoe nyang duek bak teras, rupanya abang nyang ba Honda nyan na kalon ucong tanyoe, geucukéh peurumoh likot, "Dek, na lôn bang," ka eu awak jih, bak traih rumoh iduek bahagia, ka lagèe kah tiep uroe ka pakat jak. Nyang hana bahagia nyang teuh, bandua hana bahagia. Kenapa? Ndak ada konteks tasawuf, yaitu syukuri, hana syukur nikmat tetap hana bahagia. Meunyoe meunan, cok nikmat nyang kana, udép bèk le that peusan lôn. Dunia bisa membuktikan fashion nomor satu bukan laki-laki, tapi tiga fashion. Awak le gaya. Teuh jak keudè peureulak tapike, ka tapike si inong sekda gaya. Teutrok keunoe gampông nyoe, keu lé keu inong sekda, meukinong sekdeh na sotong. Teucubiet sigoe-goe pih takheun kan, "Masya Allah, kakak nyan, tabarakallah, subhanallah." Nyan ta-eu ucong peurumoh, ta-eu ucong lakoe, "Innalillah." Nan deungoe mi? Nyoe ka tabuktikan malam nyoe, na geudeungoe lé ureueng agam. Umi, lam buleuen 10, inoe gampông droeneuh nyoe, Rantau Panjang na pesta peuet pat lam sibuleuen, peuet pat pesta. Tolong jawab jujur, nggak ada dusta di antara kita. Kira-kira droeneuh ureueng inong lam sibuleuen peuet pat pesta, neuteujeuet sôk bajèe-bajèe sot? Beuraya neuteujeuet sôk? Ha, nyan keu bukti peucon. Tapi kamoe agam, saboh bajèe rata lungkiek meujak. Perangkat desa, keuchik, aparatur-aparatur na bajèe seragam, nyoe bukon? Bajèe paték seragam, nyan ho nyang jak bajèe nyan. Meuninggai bajèe nyan, pesta bajèe nyan, maulud bajèe nyan, jak u blang bajèe nyan. Hana malèe-malèe kamoe. Ureueng inong, masya Allah teuh, nyan sigoe jak pesta, sigoe ba bajèe keudè, mita jilbab beuhampir-hampir sama, meunyo tan jilbab ka khauri tan jak. Tapi ka ureueng gampông nyoe, ureueng ilangét. Ha, mareuek keunoe. Ha, nan deungoe peue hana? Nyang keujeuet uroe nyoe yang menyusahkan diri kita sendiri bukan orang la, nyang susah droe keudroe. Phét udép droe kon buet gob, buet droe. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Woe bak sot mulod beu-ikh. Nyang keudua bèk na ata hareuem. Nyang keulhèe bak maulid bèk na perbuatan haram. Toh perbuatan haram? Ha, jeuet ié lé. Bismillahirrahmanirrahim. Toh bak maulud bèk na perbuatan haram. Nyang pertama, maulid bèk meuadok-adok inong ngon agam. Bèk uroe maulud ureueng inong pih keunan meulasah, ureueng agam pih keunan meulasah, ka meucaluek-caluek, meucaluek-caluek na meulasah. Peulom kadang-kadang icong panggong na dike-dike lingiek kan lagak that, na dike anggôk, na dike péh-péh hadrah, nyang meunyoe dike lingiek sipanggong-panggong goyang ureueng galak gak nonton. Nyan bak kamoe ideh udép dike lingiek nyan. Nyan, pirang ujeuen pirang, tapirang bèk tatoh dilèe, jambo-jambo kamoe tireng, bèk ka patéh cangguek lakèe. Cangguek lakèe ujeuen, iseueng-iseueng jeuet-jeuet watèe, reungka dalam uteuen, ka sapeue kheun deungon himbèe. Nyan ta-eu meulingiek, muapi lingiek, ureueng nonton mandum keunan. Ureueng inong keunan, ureueng agam keunan, kamoe syok-syok, kamoe péh-péh bahô ureueng inong ngon ureueng agam. Cukôp bahaya, peulom roh beupéh-péh bahô mantan. Pada balek keusab, "Ya Allah, Bang Fauzi ya ga, oh." Ka mat-mat jaroe pat bang beurokon bang di Jakarta. Nyan ka iteubiet irama Shah Rukh Khan laju. Ha, ha, ha. Ha. Cok leumbôi apé, mulai woe inan ju hana teungab lé. Klang kleng, klang kleng, klang kleng, klang kleng. Ujong-ujong CLBK, cinta lama bersemi, pat kejadian bak khauri maulid makan, tak boleh macam tu, tak elok lah macam tu. Ha, bèk meusapat-sapat inong ngon a. Lôn koh bacut keu bab maulid, kon bab maulid tok cukak, bab-bab pesta. Uroe nyoe lôn kalon pesta lam gampông ka iteubiet i luwa jalur konteks agama. Lôn ulang kaji bacut mak bak droeneuh, nyan pesta walimah nyan, pesta perkawinan nyan mak kon budaya nyan. Kon adat, syariat. Toh bukti syariat? Peurintah Nabi. Nabi pernah neukheun bak Abdurrahman bin Auf, "Wahai Abdurrahman bin Auf, pernikahanmu tapeugét walimah, walau tasie sineuk aneuk kaméng." Geuyue peugét khauri walimah, hidangan keu ureuëng laén, walau sineuk ka. Dan Nabi watée geumeukawen droe geuh ngon Safiyah, pernah Nabi geupeugét walimah, geuhidang keu jamé kurma kering pajoh ngon susu kering. Na geupeugét walimah Nabi. Alheuh nyan pesta nyan geuyue peumasyhur-masyhur, peuzahir-zahir, geuyue meunikah lam masjid lé Nabi. Alheuh nyan geuyue khok dafuf bak uroe pesta. Peue dafuf nyan? Rebana. Trok linto barô, na syekh icong panggong, khok dike, khok rebana. Thala'al badru alaina min saniyatil wada. Geuyue. Ataupun, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika." Artinya, peugét buet nyang nyoe-nyoe. Bak pesta mui dalaé mantong, peugét zikir berzanji, kupu nyang taundang bencong-bencong jak mat-mat mic MC. Bak pesta icong panggong, rasa bumoe meuguncang. Peue guncang teungoh pesta? Teuma malam guncang, uroe pane guncang. Hai maksud malam guncang, yue lhoh tenda, maksud lôn meunan. Nang peue lé. Nyoe lôn peuingat lé nyan pat-pat geuchik, pat karab habéh jabatan, kadang na geuchik barô keuh. Tapeugét kanun lam gampông, tapeugah bak umat. Ingat malam nyoe peusan lôn. Apabila orang-orang baik hari ini diam membisu tentang sebuah kesalahan, itu awal mungkar terjadi. Yang kedua, apabila kesalahan dibiarkan terus dan terus kesalahan itu berkembang, yakinkanlah satu saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Toh contoh, uroe nyoe pesta. Dak undang MC. Nyoe deungoe, nyoe na digeleh pau, na geurekam. Saya tak pernah membenci MC di acara pesta. Deungon ada MC teratur acara, tapi ingat, MC itu mesti lagée jalur syariat. Peue tugaih gobnyan? Tugaih gobnyan, nyoe linto barô ka trok, peunukaran lampuan, peunukaran payong, siap-siap dua mempelai ék ujong panggong, peusijuek, selanjutnya acara foto bersama, nyoe mak tuan, nyoe mertua, nyoe adék ipar, selanjutnya acara pot capli, pot ranub, pot kunyét, peue nyang pot-pot di keudeh. Oh nan mantong, lheueh nyan jok amplop MC lakée idin, jok mic keulayi bak ureuëng meudike. Nyan lagak. Nyoe kan, mulai poh 9 beungoh mic bak MC, sampai poh 3 cot uroe. Peuék bencong-bencong jogét-jogét icong panggong, peuék lom tim-tim bris-bris peue nyan. Brismet, brisma, brisyah, briskui. Peuék icong panggong, i brismet hantu nyan pih. Isok bajée beuduyueng mandum. Cukôp seumpét-seumpét, meu'ah cakap, kon bakhé haba lôn, kon dajeue haba lôn, teuta-eu punggong ikolor meutipék-ipék u luwa. Malée meulimong tan. Pakon lagée nyoe keujadian? Kareuna watée ipeugét buet hana soe tham-tham lé, akhirnya mulai beurani meulakukan keumungka. Nyang keujeuet lam gampông beuna teungku-teungku nyang bingkeng meudua boh, bék tasawôh mandum. Muda teungku jak dikui-dikui mandum. Nah, nyai sampéng rumoh gereja ai peudong. Beuna teungku nyang tuap dua boh ju. Lam parlemen DPRK, dewan bék leupie-leupie. Beuna dewan lungkot-lungkot meja meudua boh. Eh, bang cagée tanyoe, kuat lungkot meja, meurumpok kursi Jakarta. Meunan jih. Beugigeh bacut, teuma keubeunaran hana masalah. Hati-hati, nyoe keuh seubab gara-gara seungab leupie hana muphom lam gampông. Nyoe peusan lôn malam nyoe. Lheueh dakwah nyoe, duek pakat masyarakat gampông, tokoh-tokoh, pesta i gampông, beulagée syari, bék iteubiet i luwa jalur. Mungken kawasan Peureulak nyoe hana brat meuefek lom, tapi kamoe deh cukôp brat ka. Sayang mak lakée meu'ah, kadang ureuëng gasien, hana péng, geumita péng nyang keu MC acara nyan beuna. Weueh deuh. Ya, na deungoe peue hana? Na deuh. Alhamdulillah. Siap deungoe dakwah mantong. Poh padub tawoe? Poh 2, poh 1 ka teungeut keu kah. Oke lé. Duek aneuk beugöt, aneuk duek beugöt. Ha. Ubena lôn jak dakwah aneuk miet nyang paleng nyaman gampông nyoe. Iduek keudroe, kada yue duek ka iduek. Neukai dong. Ha, duek aneuk beugöt, neuk, neuk, duek beugöt, bèk peugah-peugah haba. Oi, nyang göt duek lheueh dakwah bi péng, duek beugöt. Eh, bak péng, ha, bak péng, ha. Eh, trok mak, eh. Ha, enteuk lheueh dakwah cok. Ha, bakso cok bak mak droe masing-masing. Muka. Nyoe Abu gurèe-gurèe lakèe meu'ah mandum, kadang-kadang lam dakwah pakon teungku nyang geupeugöt lé khém serius lé. Abu, tujuan hadir lôn keunoe jak bi bu. Han teu'uet bu tok meunyoe tan kuah. Maka lôn mita kuah, lôn mita keureupuk nak teu'uet bu. Tujuan bi bu hana peugah keu kuah. Tujuan bu man u ateueh meunyoe bu tok. Maka tatiek kuah krek-krek, beukawoe lom bak bu bak thot. Buka. Jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, teuh lom bèk na buet hareuem bak Maulid. Bèk tinggai sembahyang itu khauri Maulid sunat. Bèk lalè bak mita keureupuk ka tan bu. Ya, maka sembahyang utamakan. Nyang jak cok sembahyang Isra Mi'raj Rasulullah, tamaulud cinta keu Nabi, maka malam nyoe lôn peuingat, cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri mau. Sallallahu wasallama kheun ala Nabi Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang keu Nabi kanlah arti maulid saja. Taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Nabi jangankan salat, jamaah pun Nabi tak pernah, maka lewat peringatan Maulid, taambil iktibar, kita cinta Muhammad, ikutilah jejak Nabi Muhammad. Nabi ndak pernah meninggalkan salat jamaah. Eh, deungoe cerita lôn peugah bèk, oh. Nabi keuneuk wafeuet. Bak watèe suboh 12 Rabiul Awal, lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, neutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom hadir keu masjid?" Neuplueng Bilal neujak bak rumoh Nabi, paih neubuka pintoe rumoh Nabi, Nabi ka teuéh leumoh that. Peue neukheun Nabi? "Bilal, tariwang lé gata Bilal u masjid, tapeugah bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn bak Abu Bakar. Lôn leumoh that ka, lôn leumoh that." Neuplueng Bilal u masjid jak peugah bak Abu Bakar untuk yue dong imum suboh. Kutika geuteupeue lé Abu Bakar Nabi ka leumoh sakét, Abu Bakar bak geudong rubah pingsan. Watèe pingsan Abu Bakar karu lam, deuh deungoe su bak rumoh Nabi. Nabi lam sakét nyan geubeudôh, geumat Nabi lé dua sahabat, oleh Ali dan Fadal. Dua droe sahabat geupangke Rasulullah geuba u masjid untuk jadi imam subuh nyang. Peue tanda nyan? Tanda pentingnya salat jamaah. Nyoe malam nyoe, gampông nyoe, nyang pat meuseujid ikeue kidée, palang kidée, jak masjid jamaah. Nabi cinta orang jamaah. Nyang keudua, teuh dalil jamaah, penting jamaah. Nabi geuatô jamaah sampai lam seuh prang. Maka lam kitab fiqih, na bab salatul khauf, salat ketakutan, geuatô saf, meunyoe saf keue rukuk, saf dua dong jaga-jaga untuk geupreh bak tahiyat. Meunyoe hana peureulée jamaah, kubu lam prang-prang apa dong jamaah. Nyang keulhée, na saboh hadis geukheun ngon hadis Hamim, keinginan Nabi yang tak terwujudkan. Nabi pernah neukheun bak para sahabat, "Andai kata lôn treun lam lorong-lorong, lam kampong-kampong, lôn teumeung na ureuëng agam han geutem jamaah, adak jeuet rumoh nyan lôn tot." Dub nan beungéh Nabi keu ureuëng han tem jamaah. Nyang keupeuet teuh dali peunteng jamaah. Oi keu ureuëng agam, hadis matan, "La tasihhus salah illa bil jamaah." Han sah seumayang meunyoe kon ngon jamaah. Meunyoe taeu ateueh lahé laphai hadih, meuramah teuh mandum. Sabab geupeugah inan langsong han sah. Rupanya ulama mufassirin hadis geupeutanggong kalimat tasihhu kepada takmilu. Ternyata han sempurna salat meunyoe kon deungon jamaah. Nyoe keuh lewat Maulud Nabi, bék kubah lé seumayang. Nan deungoe. Hai nan deungoe. Nan seumayang umi. Siuroe simalam 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Ah, mubuet poh 4 leuhô kah. Poh 4 ka asa pane leuhô. Bukai lé umi, uroe nyoe sering tapeugah-peugah kafé peuhanco is, Yahudi peuhanco is, tatôb bab deh meudaleh keu gob. Tatôb bab deh, bék peudaleh lé gob. Uroe nyoe nyang le peuhanco Islam, orang Islam itu sendi. I rumoh tanyoe, lam kawan tanyoe, lam kawan nyoe pih na sinoe. Tho, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat tiang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh. Ha, lôn tanyong, i gampông nyoe na peue hana ureuëng hana seumayang? Na, sama deungon na mantong ureuëng peureuloh aga. Hai. Nikmat paling hebat geupeugah lé Allah siapa? Manusia. Makhluk paling lagak geupeugah lé Allah manusia. Soe peugah? Allah. Pat geupeugah? Lam Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadi. Rot kejadian manusia itu elok. Rot kejadi, punya akal, binatang punya nafsu tanpa akal. Rot kejadian lagak tanyoe bang oi, lagak geutanyoe mak oi. Tapi rot penilaian gohlom teuntée gét manusia, terkadang gét bina. Umi na manok i rumoh. Singoh beungoh umi cok breueh saboh reuga, umi cruk keu manok. Ipeureulak cara hôi manok kiban. Oh, saban ngon merdu cit abi. Krrr. Ijak manok? Na akai manok? Pajan manok na akai? Manok hana akai, tahôi i. Tacok ôn keureundong, tahôi kaméng. Bék. Ijak kaméng. Padahai bék dah kheun, tapi ijak cit. Tajak u lampôh, na tapula bak bi, na makhluk Tuhan tukang kueh-kueh boh bi, soe nan nyan. Mister Bai alias bui. Tahok-hok bui idong pui plueng. Bui hana akai tapi crok i. Manok kaméng hana akai tahôi i. Ijak. Manusia na akai? Ci seuôk beuraya na akai? Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureuëng? Beuraya asu kaméng peue ureuëng? Na geujak ureuëng? Ha, kaméng uti. Nyang keunyan nyang ikheun lé Rhoma Irama. Mata teuh na deuh masjid hana peureumeun, geupinyueng teuh na tadeungoe azan hana tapako. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, lam, lam. Punya otak tapi tak berfikir, punya hati tapi tak merasa. Kita sebagai manusia yang punya pemikiran, maka kalau tak kenal Tuhan, maka seperti hewan. Hewan binatang, kaméng, leumo, keubeue, bui. Na muphom peue hana? Nyoe malam nyoe beumalée ada bacut. Sehat badan geubri lé Allah, mata mantong peungeuh, geupinyueng mantong trang, lidah mantong pasé, gaki timang tajak, kieng mangat taduek, tapi han tatem jak bak ibadah. Pajan sadar watée nikmat neucok pulang lé Allah? Wala qadra sihah illa ahlus saqami. Ini kalam Ghazali. Hana meuyum sehat. Pajan meuyum sehat? Watée sa. Ka teuduek ateueh kursi roda, ka stroke, i babah hana payah rudah, meurudah keudroe. Deungoe su azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan ie mata tijôh. Takheun bak peurumoh ka diazan. Handak lôn hana stroke, lôn azan. Pajan meuyuem watée sa, geupeunyueng trang pajan meuyuem watée klo. Watée ka klo geupeunyueng kheun lam até, "Ya Allah, geulinyueng lôn ka klo, ya Allah. Adak mantong peungeuh lagée beureukan hawa lôn jak beuet ngon Abi Muda, ngon Abi Bustami sigoe-goe, ya Allah, teuma nyoe malée lôn jak, ya Allah, geupeunyueng klo, takot geupeugah A kudeungoe B. Geukheun rumbang meudeungoe rumbong, geukheun bambang meudeungoe bambong." Pajan meuyuem geupeunyueng klo, watée geupeunyueng trang watée ka. Uroe nyoe yoh trang tapeuklo-klo droe teuh. Na ureuëng peuklo droe? Hana. Peungumuman, malam nyoe na beuet, teubiet keunoe meuseujid, na ideungoe peungumuman nyan lé ureuëng? Na, na ijak. Ah, nyang keunyang klo. Nyang lucu kan nyan Abi meutuwah, meunyoe bak peungumuman jak beuet hana gét deuh deungoe. Bak peungumuman cok bantuan PKH BLT, cukôp trang lam geulinyueng geuh. Hana gét peungeuh u sampéng geujak hai, peue peugah meulasah, hom mabua sang ureuëng meuninggai kon. Meunyoe meuninggai, rajiun ujong nyoe wan ujong, deuh deungoe. Tapi keu ureuëng peureulak, ureuëng bak lôn ideh. Mai pôt lé angén rhot keunoe saboh dua. Ha, neu. Hati-hati, na deungoe peue hana? Oi, na deungoe. Bék kubah-kubah seumbah. Neuk, rukon seumayang jeuet neuk. Hai. Jeuet. Kheun satu, dua, tiga. Pertama niet kheun. Oh, ka ulo-ulo. Pertama niet, dua berdiri, lhée teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, dusikureueng tahiyat akhé, 10 asé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Nyang ka peugah haji apa sih tanyoe? Na ka beuet? Rukon iman padub boh? Limong boh rukon iman. Nam boh, nyang phon? Soe jeuet rukon iman, keunoe. Soe jeuet? Soe phon nak bisoe? Soe jeuet? Pipeng. Peugah aju. Oh, bagi dua, bagi dua. Droe tan jeuet keu gob. Hana bi dia ada kai. Yan, mak, mak, tengok mak anak kita hari ini, mak, rukun iman dak bisa, mak. Di mana kita gagal hari ini? Nyan tu tapeugah nyan. Ha, ya, kan contoh kata mau. Ha, meunyoe jih hanjeuet, imai leubeh lom tadi. Bukan. Maka, masalah ureuëng syiek lôn nyang dimuliakan Allah, bék na bak Maulid lé kubah seumayang. Luhur empat rakaat, asar empat rakaat, empat tambah empat, Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib tiga, isya empat, tiga tambah empat tu, Allah tôb neuraka tujoh. Amin. Seumayang suboh dua, rakaat pertama Allah peuampon dosa malam, rakaat kedua Allah peuampon dosa uroe. Amin ya rabbal. Teuma ék meumada ngon amin, amin seumayang tan. Bék beuo seumayang. Hai, lôn peugah bacut bak droeneuh. Pakon raseuki lam rumoh tangga amburadur. Na péng teuk udak ukrah udeb gali lubang tutôp lo. Pakon murat mari udeb? Jawaban jiôh deungon maha memberi reuseu. Siapa yang beri rezeki? Salat lima waktu jalur kita mi'raj kepada Allah. Salat lima waktu jalur kita bermunajah kepada Allah. Salat lima waktu jalur dekat kita dengan Allah. Lam kitab tasawuf diibaratkan, ôt na dekat tanyoe ngon Allah, dub nan Allah dekat dengan tanyoe. Kita dekat dengan Allah sejengkal, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap ki. Keujeuet bék beuo-beuo seumayang. Na deungoe umi, ureuëng hana seumayang geupeutreun bala laknat itam lagée sibak bak u ateueh gobnyan. Lam rumoh tanyoe peuet boh kama seumayang, saboh kama tai seumayang. Gara-gara jih tan seumayang, ma saboh rumoh masalah. Nyang keujeuet na aneuk tai seumayang ngon ié seumanoe. Na meulintée hana seumayang nusé. Deungoe lôn peurunoe cara meulintée, usé meulintée. Neubeudôh suboh poh 5.15, neuseumayang suboh i meuseujid, lheueh wirid-wirid poh 6.15 neuwoe u rumoh, neukalon kama meulinteh hana hu lampu lom. Nyan cok pih jampoh, sampoh abée, ulée pih jampoh, beumupéh-péh ngon pintoe kama meulinteh. Set, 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 tuap, set, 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 tuap. Kheun sikrek, broh nyoe han leukang-leukang kulhôh kama-kama keudeh. Plak, iphu lampu, neuwée laju. Neu ka poh 6 hana su-su ie, cuma lampu tok iphu, nyan cok pih jampoh puréh, rot luwa bak jeundela. Krah, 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 krah. Kheun sikrek, nyoe labah nyoe meunyo han leukang kama-kama kuphok. Nyan insya Allah beungoh keubeuet ibungkôh bajée, ibeurangkat. Ikheun bak droe, "Mak, lôn lakée idin, Mak, lôn nak sewa rumoh mantong idéh keudée." Neukheun sikrek, "Pakon teulat that lakée idin?" Bék neubiarkan peunyakét i rumoh gara-gara jih hilang keberkahan. Neu péng na itamong tinggai tan, sakét sinyak, puléh sinyak, mupok si abang, puléh si abang, meuninggai peurumoh, meuninggai peurumoh lé ka sakét mak tuan, macam-macam. Hana butôh-butôh masalah. Pakon jiôh deungon Allah. Memang bak seumayang siribée alasan. Ureueng inong malasan, ureueng agam malasan. Super beu. Di ureueng agam alasan sibok i glé. I ureueng inong ilôn teungoh meuhé. Alasan sibok sabé. Alasan sibok di glé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu, ureueng agam. Ureueng inong, alasan di lôn meuhé. Alasan di lôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Alasan bah siat teuk teungoh lalée lampôh reuteuk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Rupanya iseuôt lé awak beuladeh laôt. प्यार की कश्ती में है. Ha, ôk nan tok lé hanjeuet kulé kahé teuh bak nyan. Bukai lé, ék deungoe mi mantong, bék umi keubah seumayang, nan deungoe mi. Kemudian wa bak sallam, tamolot cinta Nabi Muhammad, maka jadikan Muhammad suri tauladan. Maka geupeugah lam ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan yang baik yang dapat kita contoh. Umi, meuseu malam nyoe lôn peugah saboh dua akhlak Nabi. Ék umi deungoe? Ék. Untuk hai. Oh, mangat jagong bak na soe su, mangat haba bak na soe eu. Lôn peugah droeneuh eu, óh lôn tanyong neuseuôt bék tinggi-tinggi keunoe. Sifat Muhammad yang membuat kita cemburu adalah beliau mudah memaafkan kesalahan orang lain. Bak saboh uroe Nabi geutanyoe neuwoe bak saboh teumpat peperangan, Nabi neupiôh hék yup bak kurma, teungoh neumeuleupi-leupi, neumeudirui-dirui. Lewat sidroe Yahudi, Yahudi nyan ka barokon ka ipreh-preh Nabi, ineuk poh Nabi. Teuma Nabi sabe-sabe neujak dengan para sahabat. Pada waktu itu Nabi seorang diri, akhirnya itu Yahudi menghampirilah Nabi. Icok pideung lam kieng, ipeuduek bak takue Nabi. Peue kheun lé Yahudi, "Muhammad, ka barokon lôn preh-preh gata Muhammad, sabe-sabe kajak ngon sahabat. Uroe nyoe kah Muhammad sidroe, nyoe pideung ka bak takue kah, meunyoe kutarek pideung nyoe putôh takue kah Muhammad." Ci jaweueb, "Soe nyang bantu kah uroe nyoe Muhammad?" Nabi neuseuôt, "Tidak ada yang mampu membantu diriku kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala." Gemetar tangan Yahudi, jatuh pedang atas bumi. Geusambot pideung lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideung bak takue Yahudi. Peue neukheun Nabi? "Beuna kon ka tanyong bak lôn soe bantu lôn, inoe tanyong bak kah soe bantu kah." Inan kheueh mulai tinggi-tinggi kafé nyan. Ikheun lé jih, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad." Rupanya Pak Geuchik, raya su watée gohlom talo. Ban ka talo, su-su ka ubit, ureuëng-ureuëng gadôh keudroe. Trap talo nyang gadôh ju pajan deuh lom 5 thôn ukeue baru deuh lom. Yahudi nyan maksud lôn. Kon laén kon. Ya, akhirnya peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, kecuali engkau memaafkan kesalahan diriku." Akhirnya, sifeuet Nabi, ineuk koh takue Nabi, geujok peudeueng pulang, geukheun Nabi, "Engkau aku maafkan." Nyoe iktibar tacok tanyoe malam nyoe. Maka ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, peutamong lôn lam agama gata, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamong Islam itu Yahudi. Iktibar nyang tacok lé tanyoe Rantau Panjang Bayeun nyoe, nyang timang ikeue meuseujid nyoe putra, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain, kita belajar untuk memaafkan kesalahan orang lah. Lôn tanyong, neutem peumeu'ah gob? Beuraya neutem. Tapi lôn harap até lôn. Peulom-peulom meunyangkot ngon ulée até. Na ureueng inong geuklik, "Teungku, sebenarnya Teungku kan hana lôn peumeu'ah Teungku, tapi cit hanjeuet kupeumeu'ah Teungku, sakét that Teungku. Hanjeuet kuingat sakét that Teungku. Nyoe kuceurita bak droeneuh. Nyan si Rohana nyan ngon lôn Teungku." Ka keu Rohana nyoe. Sabe-sabe jih ngon lôn bestie lôn. SMA kamoe sapat dua, kuliah sapat dua, ludoe meukawen kamoe pisah, baroesa lewat P3K meusapat lom. Lawét nyoe seuréng jak-jak bak lôn, teungku culok lincah rumoh lôn, meujanjang geubloe eungkot lé yah sinyak lôn, ibantu magun lé jih, ipuwoe kuah keudeh keu jih, meuthon-thon lagée nyan ngon lôn, tapi weueh that lôn teungku. Adak meudeh ka ipuwoe eungkot bak rumoh lôn, kupeue icok ureueng puwoe eungkot keu jih. Lakoe-lakoe icok. Hana kupeumeu'ah teungku. Umi neutem peumeu'ah meunyoe bab nyan. Apa si neukheun neutem meunoe? Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, pakon hana peumeu'ah, jawaban sakét, pakon sakét até, tanda kita belum jadi orang, apa kata Imam Ghazali, orang baik tak pernah tersakiti walau nyan ka göt. Meunyoe mantong sakét até, tai sakét até lé gob, tanda kita bukan orang baik. Malam ini coba belajar. Nyang keujeuet mak, até nyan kunci udeb. Kunci udeb. Inna fi jasadi ibni Adam mudghah. Idza saluhat saluha laha sairul badan, wa idza fasadat fasadat sairul badan. Ala hiya qalbu. Lam tuboh aneuk Adam na segumpal daging, göt daging nyan, göt tuboh nyan, brok daging nyan, brok tuboh. Itulah uroe nyoe yang membuat kita sakit bukan lain hati. Gob bloe moto, tanyoe hipertensi, ék darah. Gob bloe kulkas, tanyoe sijuek. Barô ipuwoe kulkas ngon becak, ngon lom iculok syok pih, meukèk-kèk sijuek. Adak meuli culok syok na igop-gop. Gob jak ngon lakoe droe, tanyoe meunyèk-nyèk bak cucu, lakoe barô. Igob na lakoe barô, ireuneuem lakoe tuha tan. Mandum woe bak Allah, bak até, hai keupeue bak Allah. Woe bak até. Nyang keujeuet ureueng syik lôn nyang mulia, malam nyoe belajar memaafkan orang lain. Nan deungoe mi. Orang baik yang mau minta, yang lebih baik yang mau memaaf. Ingat, sering ureueng Aceh geukheun, "Han lôn peumeu'ah, bah beujrai keudeh." Nyoe bukan? Nyan nyang jra kan gob droeneuh. Lôn peugah, Umi, walau tiga neuibadat, meunyoe hana neupeumeu'ah salah gob, ka jatah tamong syeuruga, ka na bak pintoe syeuruga, han jeuet-jeuet neutamong lam syeuruga. Pakon? Gob ilét ilikot jak lakée meu. Teungoh neubuka-buka pintoe syeuruga ka trok ureueng likot. "Oh, Kak Na, oh, neudong ilée." "Soe kah?" "Lôn, Sini." "Sini toh?" "Sini Alun Iréh." "Pakon ni?" "Ka peumeu'ah lôn na beuh, nyang cu HP kah i pasai, lôn cu." Ka saboh. Keuneuk tamong lom ka trok Rohana, keuneuk tamong lom ka trok si Erni, ka trok si Erna, hana putôh-putôh ureueng jak seutôt tanyoe jak lakée meu. Ureueng agam lagée nyan cit, Bang Faudi pintoe syeuruga, ka trok Bang Faudan likot. "Faudi, eh, kadang ilée." "Soe kah?" "Lôn, I Faudan." "I Faudan toh?" "I Faudan Peureulak." "Peue salah kah ngon lôn?" "Ka peumeu'ah lôn Faudi beuh, nyang chat-chat inong kah lôn." Ha, ka beurama na. Han jeuet-jeuet tatamong syeuruga, meunyoe gohlom tapeumeu'ah desya ureueng la. Bék umi lôn mumang mupikeran, lôn boh cuntoh. Nyan jalan, neuseutôp moto Pelangi, bus, suami nak jak u Medan. Neuba aneuk dua boh inak pintoe moto bus, si adék saboh, si kakak saboh. Karena si adék lengket ngon ayah, watée ayah lam moto, si adék iklik buhan. Iklik. Ayah, ayah nak pa nak bawa adék, adék nak mau ma mama, adék maunya ma ayah. Aneuk miet klik, pak kutu'oh ilong lagée nyan laju ilée. Geukheun lé yah bak supir, "Bang, neudong siat jeuet aneuk lôn ka iklik." Iklik supir göt treun laju. Lheueh geutroe yuk geupeugah haba ni tu geutuwah aneuk teuka muah geutuwah geuék lam moto. Ai aneuk geutuwah beutôi. Geuék lam moto. Geupike ka aman, rupanya tuwoe geutuwah si kakak ka iklik jih. Ayah kok brok angkai, adék geutuwah, lôn hana geutuwah, lôn peue keu aneuk ayah, kakak palak li ma ayah. Nyan bahasa awak gampông nyoe. Palak li. Ai, bahasa Indonesia boleh, tapi bék lebai. Uroe nyoe le that lôn kalon kok bakai-bakai bahasa Indonesia. Ya Allah, aneuk mamak lagi makan udu, ya Allah, enak li, enak li, enak li, enak li. Hana lam kamus enak li, enak li, enak li. Nyang meunyoe lebai bahasa Indonesia, nyan seumayang lebai. Bak dang seumayang, usalli. Geuteupeue malaikat lam rupiah. Bahasa Indonesia boleh, tapi nyang beutôi, nyang lagée teutuléh. Maka ayah kana si kakak ka iklik geukheun lom bak supir. "Bang supir, neudong siat treuk jeuet, aneuk lôn si kakak ka iklik." Ikheun supir, "Bang, jadeh neujak buhan." Jadeh bang, bagah ka treun laju. Lheueh geutroe yuk geutuwah si kakak, bluk geuék lam moto, ka aman, gohlom ka iklik ma aneuk miet. Maka mungken tatuwah bina jalan ikeng gob. Ujong-ujong cok peurumoh, puwoe rumoh, ék trok lakoe jak Medan. Pakon han trok, gohlom seuleusai peukara ngon ureuëng ilikot. Na muphom? Maka malam nyoe na pakat peumeu'ah gob. Tanyoe nyang peumeu'ah gob sama dengan ka tapeuglah gob bak apui nura. Pakon meunan? Karena itamong lam syarat taubat gob lakée meu'ah dosa sesa. Maka malam nyoe lôn peutamong bacut lam bab taubat. Ék deungoe. Nyoe nyang ka trok keunoe na nyang hana meudosa? Hana, mandum tanyoe kecuali aneuk miet. Meunyoe ma aneuk miet ngon yah aneuk miet, ulak desya, insya Allah. Nyoe watée Teungku Syukrullah peugah desya keu droeneuh, peue Teungku Syukrullah nyoe tan desya, ulak sit dosa lôn, ma hana deuh sagai. Sama-sama kita pendosa malam ini. Aku ini juga bukan orang baik. Bék dipike bareudak bak daku ka mak mi, oh, oke, geuroh hana. Sama-sama tanyoe ureuëng hana gét mata belajar untuk menjadi orang baik. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Berbicara taubat nyoe deungon mandum, mandum na desya nyoe. Mandum nyang trok keunoe na desya teuh. Maka desya geubagi dua, desya ngon Allah, desya ngon manusia. Desya ngon Allah lhée boh syarat taubat. Nyang peurtama benci, meunyeusal ateueh desya. Nyang keudua benci keu desya. Nyang keulhée cita-cita tak kembali kepada desya. Nyang keujeuet beudôh teungoh malam manoe taubat, istighfar, seumayang sunat taubat, leueng jaroe lakée amphon bak Allah. Umi, Nabi Adam nan turi mi. Nan turi. Nabi Adam saboh salah lam syeuruga geutiek udoe. Nabi Adam awai lam syeuruga, saboh salah pajoh boh khuldi geupeuteubiet u donya. Tanyoe uroe nyoe pat, i donya peue lam syeuruga tanyoe uroe nyoe? I donya meureutôh salah, lakée tamong syeuruga, na cocok? Nyang keujeuet kana geukheun bak nazam sufi. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir. Fa innaka ghafirudz dzambil. Ya Tuhan, lôn syeuruga keu lôn hana patot. Dalam nuraka han ék lôn thon watée neutot. Neutueng taubat lôn nyoe wahé, ya Rabbi. Neupeuamphon mandum desya, oh ya Ilahi. Umi, Nabi Adam saboh salah meureutôh thon geuklik. Tanyoe cukôp jai salah uroe nyoe. Mari malam nyoe taklik. Tawoe inoe tamanoe taubat taklik bak Allah. Leueng jaroe peugah bak Allah. Ya Allah, Lôn hamba nyang bergelimang dengan dosa, ya Allah. Nikmat Droeneuh bi lôn pakai, tapi lôn ingkari, lôn murka keu Droeneuh, ya Allah. Ngon mata nyoe lôn maksiat, ngon lidah nyoe lôn maksiat, ngon geupinyueng nyoe lôn maksiat, ya Allah. Ya Allah, ék lôn tun nuraka Droeneuh, walaupun lam syeuruga lôn han patôt, ya Allah. Neutueng taubat lôn, neubi keuseumpatan keu lôn, ya Allah. Lôn umu ka 40 thon, tapi seumayang gohlom, ya Allah. Majlis taklim mantong lôn jak, lalée lôn ngon donya fatamorgana nyoe, ya Allah. Neutueng taubat lôn, ya Allah. Hai lôn tun azeub nuraka, neubi keuseumpatan keu lôn, ya Allah. Barô desya droe hai lôn tanggong, paki keu desya aneuk peurumoh lôn, ya Allah. Lôn biarkan peurumoh lôn lam maksiat, lôn biarkan aneuk lôn hana ijak beuet, lôn biarkan peurumoh aneuk lôn hana seumayang, paki lôn nyoe, ya Allah. Neutueng taubat lôn, ya Allah. Meunyeusal lôn, ya Allah. Han lôn ulang lé, ya Allah. Benci lôn keu buet nyan. Allah Maha Pengampun. Ya inong-inong klik bak Allah, ya Allah, neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Lôn kok batat jameun, ya Allah, SMA kon ka beureukai ku. Watée kuliah brat lom. Ya Allah, lam masa kuliah kok beureukai rata om-om kulakée péng kupeungeut gobnyan, ya Allah. Ya Allah, jameun kusot lu lupa keutat-keutat. Ya Allah, pernah sigoe lheueh kusot hanjeuet kusot. Allah Maha Pengam. Ya Allah, jameun lôn hana kusot jilbab, ya Allah. Ôk di rebonding watée nyan. Inoe duja peudeuh lé ôk lagée umpung bui, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Klik bak Allah lakée ampôn. Itu dosa ngon Allah gampang, Bu. Tapi dosa ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tamah syarat ngon manusia, na tacu ata gob jok pulang, na takheun keu gob, taupat gob lakée meu. Ya, nyan inan nyang hék that. Hana meumada lakée meuáh desya upat lagée jak mat-mat jaroe uroe raya. Uroe raya lheueh seumayang meuseujid ka lam mat-mat jaroe, ureueng inong sabe ureueng inong, ureueng agam sabe ureueng agam. Kan geumeuseulaweuet geupeudong, eh? Salatullah, salamullah. Bak babah putra, lahé baten. Lahé baten. Nyan lahé peue, baten peue? Ureueng inong sibrat, "Ya Allah, pajan neuwoe kak, lahé baten kak ya, Allah, Allah lom." Pipi kiri, pipi kanan. Desya hana mampu, han sah. Pendapat Imam Al-Ghazali, tanyoe na taupat gob, óh lakée meuáh, wajéb peugah apa itu isi upat. Ni teujeuet peugah? Eh, teujeuet peugah? Meunyoe han teujeuet, mulai malam nyoe, bék that meucot-cot asoe neukheun gob. Buet mupat nyan hana payah mukadimah. Buet mupat nyan hana payah penghormatan. Asai meusapat hana paih lam tumpok, meukham neupeugah gob. Bék neupike na jak hormat-hormat ureueng inan, hana. Penghormatan lôn keu inong Pak Geuchik, keu inong Ku Imum, keu inong Kaur, keu inong aparatur. Mari sama-sama taupat inong sekdes. Hana payah. Asai hana paih ngon ulée, meukham tapeugah. Nyang keujeuet mak mulai malam nyoe, bék galak-galak upat keu gob, kareuna hék that watée lakée meu. Itu pendapat Imam Al-Ghazali. Kalau pendapat Syekh Hasanul Basri, desya upat keu gob hana payah peugah asoe upat, meunyoe upat gohlom geupeutrok. Lôn upat droeneuh bak Abi Bustami, beuliau gohlom geupeutrok asoe upat keu droeneuh. Óh lôn lakée meuáh, hana payah peugah asoe upat kareuna gohlom disampaikan. Na deungoe? Hai, deungoe meunan? Lagée hi ka teungeut kosang. Ha, ka. Wah, bak lom kesimpulan yang pertama, putra, ikut Nabi mudah memaafkan dosa orang lah. Yang kedua, cok iktibar lewat lahir Muhammad. Nabi Muhammad lahir lam kalangan jahili. Mereka pemabuk, mereka penjudi, mereka penzina, tapi Nabi membasmi itu semua. Maka malam nyoe, lôn mohon bak masyarakat, Rantau Panjang, mari tanyoe bék lé lam mabok, bék lé lam judi, bék lé lam zina. Mabok bahasa kitab muskirun, yang memabukkan. Uroe nyoe disingkat dengan kalimat nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Nyoe lôn peuturi nak na pai, nak ipo lé aneuk neuturi. Yang pertama, narkotika terdiri daripada heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Yang kedua, alkohol disajikan dalam bentuk bir, Grandstand, whisky, brandy, double Y, Martin. Keulhèe psikotropika, dua jenis. Pertama, bentuk padat geukheun pil ekstasi, yang kedua, bentuk tepung putih geukheun sabu-sabu. Yang terakhir, jenis zat adiktif. Itu dua macam. Yang pertama, zat uhu nyang na bak lem cap kaméng, kedua, nikotin nyang na bak bakong ijo. Uroe nyoe nyang paleng parah di Aceh putra sabu sa. Nyoe malam nyoe lôn pingat ho adoe lôn, aduen lôn nyang teupèh sabé, deungoe siat abang lôn. Apabila gata ka candu sabu-sabu adoe lôn, abang lôn, akan meurumpok dua boh peunyakét. Nyang peurtama paranoid. Apa teungku paranoid? Rasa malu nyang timoh lam jiwa nyang berlebihan. Ié keu ureuëng ramé, gotong royong meuseujid han teujeuet jak ié keu ureuëng. Nyang keudua paleng bahaya apa? Pembekuan sel otak. Meunyoe sel otak ka beku ngon asap sabé, nyan utak nyan han jalan lé. Meunyoe kheun teumeupoh, mai tempoh. Meunyoe kheun poh, peurumoh i tempoh. Lôn tanyong, na peue hana di Aceh ureuëng poh ma? Na peue hana di Aceh ureuëng poh yah? Na peue hana di Aceh ureuëng poh gob? Bék ôk masalah han sép péng keu top slot ngon kurir ikoh dakua. Eh, i Mojokerto. Sidroe aneuk inong, iéh ngon sigam nyan ka 5 thon tanpa ikatan nikah. Nyan kheun putra kumpul kebo. Ina agam ka biasa i Jawa model nyan, karena kecewa sigam nyan, sinong nyan minta ini minta itu, ipoh sinong nyan itek-tek 65 krek. Kulét ulée ipluek tangkorak lam mari kubah. Nyan ho gata nyang inong-inong, jak aju, jak, jak aju. Tapi pakat lé abang, jak aju. Hana ipluek kulét utak, ipluek kulét laén. Ya ku, asai ka ijak igok imita hak, hana mungken jak-jak pre tok. Asai jak ujong-ujong jok, lheueh jok soh kabeh. Hati-hati. Nyan, pakan gara-gara meunoe mabök hilang akal. Nyang keudua, ho tanyoe ka. Teukeudi na lam kawan nyoe lakée meuah tam lakée bak Allah bujôh. Raneuk roh lam kawan peungedar sabu, neubantu gob meukat sabé. Raneuk nyang meukat sabé, nyang edar sabu, nyang jeuet keu tukang bloe-bloe cék-cék lam gampông, bandar rayeuk, toke, pendukung, pembacking, nyan droeneuh bang, itamong lam kategori pembunuh bangsa Aceh. Barôjéh PKI ipoh bansa ikoh takue tembak, tapi droeneuh neupoh tangkorak, neupoh mental, pungo aneuk bansa, bak neupike keukayaan neuh, bak neupike nak na péng neuh, nak na moto neuh, nak na rumoh mewah, neumukat sabé, pungo aneuk bansa, paki cara paki. Ci neubuta pikeran, teukeudi gob nyang mukat ipeubloe sabé keu aneuk droen, pungo aneuk droen, na beungéh keu gob, beungéh, meunan cit droen uroe nyoe, bak neumita kaya, bak neumita péng, pungo aneuk bansa gara-gara droen. Ingat, bék sampai nyang mita kaya poh aneuk gob. Bék sampai nyang mita kaya pungo aneuk bansa. Oh, hawa aneuk kaya nyan, bék neumukat inoe Aceh, neu-eu nanggroe kaphé na mukat idéh. Na jeulaih? Oh, idong neumim nyan na aneuk mukat-mukat sabé beuseunang neu. Na soe puwoe péng. Na soe ba haji. Hana payah setor haji plus. 250 juta. Lam thon nyoe leupah haji. Hi. Nyan woe haji tamah nan Hajah Mariana Sabu-sabu. Nambo mah. Nyang keudua, pinah lam gampông judi. Tersebut lam tafsir Khazain nyang geukheun judi, "Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir." Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan maka itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Maén ludo, na teuingat nyang maén ludo? Maén ludo nyang talo tinggong-tinggong judi, maén ludo cok karet ikat geulinyueng judi, maén seukak nyang talo bayeue-bayeue ié judi, aneuk muda maén poli nyang talo post up judi, maén bola nyang talo sut bajée judi, nyang na tarohan itu. Uroe nyoe judi online, ka lheueh neuduek mubahasah muzakarah MPU mengeluarkan ifta fatwa bahwa judi online itu haram. Maka peusan lôn malam nyoe, bang, bék lalée ngon judi. Judi menjanjikan kemenangan. Hana meunang judi. Kalaupun menang, itu awal kehancuran. Judi meracuni kehidupan. Judi menjanjikan kemenangan, i meujanji meunang, tapi hana 200 ribée meunang, talo 3 juta han teubayang. 20 juta meunang, talo 300 juta hana teuingat teuh. Le uroe nyoe peurumoh, gara-gara lakoe lalée ngon judi online, istri gugat cerai. Watée ka icre, tinggi-tinggilah mereka itu. Nam phom hana. Ha, ho abang lôn keubah judi. Nyang keulhée, bék lé na lam zina. Nyoe lôn peugah malam nyoe. Terjadi zina, yang pertama faktornya pergaulan bebas. Yang kedua faktornya media. Yang keulhée faktornya pakaian. Pakaian ketat nyang neupakai lé droeneuh mengundang birahi nafsu gob. Nyoe ureueng inong deungoe malam nyoe lôn peugah kiban tôb aurat nyang beutôi lagée lam kitab, kon lagée lam tangkorak tanyoe. Ureueng inong tôb aurat wajéb tôb dua macam. Oi, dua macam. Oi, dua macam. Nyang peurtama geutôb warna, bék pakai bajée li. Nyang keudua tôb beuntuk. Kiban tôb beuntuk, bak meucindot bék deuh cindot, bak lhok bék teupeu gob na lhok. Muphom? Nyan likot aki ureueng inong aurat, pakai cadar khilaf, lam mazhab Syafi'i na khilaf. Kurun pertama wajéb cadar, kurun kedua ulama Syafi'i jeuet hana cadar, maka geukuatkan lom-lom lé Syekh Ibrahim Bajuri, jeuet tan cadar lagée lam seumayang. Tapi likot aki ureueng inong aurat, la khilaf katak ban peuet boh mazhab. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali sepakat gaki ureueng inong aurat, paki keuh neuwét-wét ngon daster ot-teuot. Bajée daster boh sapai kamoe yok-yok ka lagée ureueng mak geureundong. Boh putéh baot ka meuriti. Nak meugleh tari tam tholom. Dosa nyan nyang phon geusipak neuraka soe nyang duek likot. Lakau. Peugah peurumoh yue tôb aurat. Nyoe inoe kidée ureueng ramé duek wét tajilbab desya nyoe. Na deungoe? Nyan jak beuet jameun kon ka. Tapi aurat teutap u luwa. Pakon? Jak beuet niet hana beutôi. Uroe nyoe rata gampông na beuet, rata gampông na majlis. Ureueng pakon lagée-lagée that jak beuet hana beutôi niet. Pakon jak beuet? Hana mangat ikalon lé gob. Pakon jak beuet? Sayang geucieun nan bak Sirul Mubtadin. Ci jak beuet nyang peurtama lillah, keudua jak boh jahé bak tuboh. Geubi lé Allah Taala ileumé. Lagée ureueng nyoe jak jok aneuk u dayah. Pakon aneuk ka 5 thon seumayang han item. Ka 6 thon jak beuet u dayah iwoe gampông meuseumayang han i. Jawaban salah niet jak jok beuet aneuk. Peue niet jak jok beuet aneuk? Hai kupike meuwét-wét gampông, bah ku jak jok u dayah. Niet. Hai kupike. Nyang keudua, pakon jak jok aneuk bak dayah nyan na siku, ha, niet donya hana arti jak beuet. Perbaiki niat, "Ya Allah, lôn jak jok beuet aneuk lôn, nyang peurtama lôn mita ridha Droen, nyang keudua kareuna lôn bangai hanjeuet lôn peurunoe, wajéb ateueh lôn jak jok beuet jih aneuk lôn beugadôh jai." Peupah niet jak jok beuet aneuk. Nam phom hana? Ha, maka tôb aurat beutôi. Na deungoe umi? Hai, na deungoe. Nyang keudua, terjadi zina gara-gara media elektro. Lakée meu'ah, di era gohlom tsunami, ureueng agam lakée meu'ah meuseuhawa nak nonton-nonton filem ureueng gasien, payah bloe kaset. Mita TV-TV, cok CD gob. Uroe nyoe paket data mantong meusép lam kama itamong geurôi. Hana payah buta filem, itelepon ngon mantong video call ka jeuet, isingkat ngon VCS. Itu kejadian. Malah hari ini ada aplikasi di media, aplikasi vulgar. Vulgar. Kan vulgar, burger kueh. Hah? Ya kejadian aku. Kafé panco agama. "Wala tarda anka Yahudu wala Nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi Nasrani han seunang geutanyoe sehingga beutaikot millah awaknyan. Lam laén geupeugah, program kafé panco Islam, "Yaksibuna lahum ghaira taatillah." Ipeugét program dek jih bak buet kon taat keu Allah. Lalée ureueng ngon media, lalée ngon HP, sehingga inan terbuka aurat lebar-lebar. Hati-hati. Yang selanjutnya, terjadi zina gara-gara pergaulan, tabiarkan aneuk jak cok lé agam. Ha, na i gampông nyoe. Hai, hai, nah. Huh. Sayang takalon aneuk droeneuh mi nyoe maté. Teuseupôt teudong-dong meunan jalan preh jak cok cowok. Ilôn teuh lôn kalon aneuk inong teudong-dong preh cok cowok, teuingat lôn keu barang Gajah Mada. Medan. Nyan teuh malam dong-dong na luweue keutat, taih syek lam gitiek saboh, keunong rukok nu sibak, peureuséh lonte. Teuma beda bacut lonte Medan ngon lonte Aceh. Lonte Medan leubeh meuhayum. Paleng murah jih 50 ribée, 100 ribée. Lonte Aceh sikrek somai mata peureulak baba. kalau droe keunan hi lonte sang meuhi ju. Tacék saboh, teubiet bacut-bacut ngon tapak, preh jak jemput, abéh lonte. Beungéh bah beujra nyoe. Ma hana thée droe aneuk tanggong jaweueb ngon Allah, ayah hana thée droe. Malam nyoe lôn peuingat beuh, aneuk agam beda prosedur ngon aneuk inong. Aneuk inong apabila gohlom na soe meukawen, gohlom glah tanggong jaweueb ngon droeneuh, ho ijak, pat iduek ngon soe ijak, peue ipeubuet, desya neuh bagi dua neuh. Beuhati-hati. Ya, jaga beugöt ho gata ya inong-inong, han seulamat keu bak zina, han seulamat. Pulo jak cok lé agam rumoh di agam na ék Honda Raya su nyan, teusuet di mata mai. Trok lam jurông lam sam. Tet, tet. Assalamualaikum. Beudôh mak rantau panjang buka pintu. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fadli lagoe. Peue na pakat Fadli, mak na Intan dalam. Iin, Bang Fadli keu. Idi mak bilang meuntar, Bang Fadli geusiap adek geusiap-siap. Siap-siap, sôk bajée peugah mak, mak idin bentar mak ya. Iin pigi ke Peureulak bentar ma Bang Fadli. Mubikin laptop. Laptop adek dah rusak. Ék lam Honda, Honda Warrior. Sila keu likot meukleh, sila keu miyueb, sila likot manyang. Meunyoe neuduek meusampéng lagée lôn duek nyoe, rhot neuh. Ujong-ujong payah phang. Watée taphang icong Honda nyan, ubena jeula beuet i Peureulak bak Honda nyan ijak. Jelas manyang ureueng inong ngon ureueng a. Teuma meunyoe irém lé sigam nyan, peue keunong bak ulée sigam nyan? Kon putra nyang timang ngon jih nyang keunong, ma sesuatu nyang berharga bak dada ureueng inong, keunong bak ulée ureueng agam. Kon lagée keunong seutrom listrik bak ulée teuh. Rrrr. Ya até sigam nyan ho kuba, ho kuba, ho kuba, ho kuba. Peue kuba kuala beukah, kuat beukah, beukah kuala. Nyang beukah ka na sép beugöt beukah lom. Peue kuba ucok lungku kak ku ku u boh u na bak jih lungku na bak lôn. Ah, neu. Trok keudeh peugah haba Iblih na aneuk sikureueng, sikureueng neuk. Salah saboh Iblih nyang tugas bak buet nyan beunama Akwarun. Peue buet Akwar? Watée meusapat sidroe ureueng inong, sidroe ureueng agam nyang bukan mahram, ipruh bak kudok ureueng inong. Ureueng inong lagée glang keunong racon juhi. Teubot-bot meunan hana meu-oh. Ya agam ipruh bak keumaluan, tiang Telkom lampu mirah, tiet, tiet, tiet. Pajan teukeujot sigoe, agam-agam mulia bacut. Itu bietlah jurus. Adik, ya abang, tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu abang, coba adik tengok itu ombak di lautan. Ombak bicah di pesisir pantai, tapi adik bicah di hati abang. Ideungoe lé si inong nyan bulée geutik denden meunan na. Pajan teukeujot si inong nyan, bola ka beureutoh, tiang gon ka patah. Baru, "Abang jahat." Keupeue lom, keupeue lom. Gon jaréng-jaréng ka beureutoh. Meunyo agam gét akai ka jeuet bèk ka klik-klik beuleu ukeue dan meunikah. Meunyo agam brôk akai, peue lé kah klik lé. Abang jahat, pane abang jahat, adek salah. Abang lakée, adek keupeue ibi. Wow, rumoh tinggi, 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 muka-muka meukeunong. Geutanyong lé mak, pakon Intan? Na takon pih. Pakawoe. Kuwai Peureulak kubuet, ka lheueh kupeugah, kupeugah laptop meunoe. Tho peugah laptop, Fadli peugah. Meupakai Fadli peugah, na ubeng bungong sajan ni. Kumong laptop sikureueng buleuen meuasap. Nyang malée, ma ureueng inong peuma ureueng agam. Gampông ureueng inong peugampông ureueng agam. Nyang keujeuet ho gata nyang inong-inong amanah lôn malam nyoe. Beuh! Han seulamat gata bak zina meunyoe udeb lam paca. Han seulamat. Hai Teungku, hana peue-peue Teungku, si kakak na jak beuet 7 thon. I cowok jih tunangan Teungku cit, na geubeuet 12 thon. Man geupakat lé Teungku Peureulak jak bloe ija bajée seragam untuk pernikahan. Man ngon Teungku ijak ka hana peue-peue nyoe. Neupiké Teungku hana alat sajan nyoe. Jak ija krong lah beuet ipeue beuet peugah. Huh? Meunyoe hana meunan, hana Walid nak Dewi boleh. Huh, lakée meuah. Maka han mustahil kenapa banyak pimpinan pesantren, oh, dengan muridnya. Hana peue tapeukeue keunan. Brrr, anco. Peugah jeuet, ngata ubé paleuet, anco ubé donya, bèk hana kupeugah. Hati-hati. Ha, uroe nyoe beuhati-hati pimpinan-pimpinan dayah. Pulo kamoe-kamoe teungku-teungku muda nyoe. Maka jih bunda beuna sampéng sabe. Hana peue beujôh droe. Seubab aneuk miet jak beuet le teugeutée-geutée. Ha, Walid, Walid, brrr, Walid, habéh tu. Ha, geujeuet lôn malam nyoe peugah haba lagèe na, lagèe cerah beukah. Hana surah teuma teungku ngon teungku, bèk bangkat teungku hana peugah. Peugah cit. Kon teungku, Iblih hai turi teungku ngon kon teung, dub na malém tanyoe, dub na malém Syekh Basisah. Dub na malém Syekh Bal'am bin Bahura. Ujong-ujong itawan. Piléh minuman, peupoh aneuk miet peumeuzina, geupiléh jép minu, ujong-ujong geupoh aneuk miet sampai geumeuzi. Maka kita hari ini ndak usah sombong mentang-mentang kita alim. Sombong nyan na padum macam. Yang pertama, sombong karena faktor keturunan. Mentang-mentang tanyoe aneuk ureueng mupo, cucoe ureueng pungo. Yang kedua, sombong faktor kepemimpinan. Mentang-mentang lôn, alèh nyan sombong faktor kekaya, termasuk sombong lakèe meu'ah karena alim, merasa droe paling alim, gob jahé mandum, merasa droe paling hayi, gob bangai mandum. Inan keuh iduek sombong. Maka jangan sombong, watèe Allah geusingklét gaki, anco kehidupan. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Pakon geupeugah tanyoe beda-beda tanda saling membutuh, meuseu ureueng-ureueng hana ureueng alim, hana ureueng jahé, alim mandum. Pat surah alim jahé? Si geupeugah na jahé, na alim, tantangan lam kehidupan. Pakon na putéh, karena na itam. Pakon na carông, karena na bangai. Pakon na lagak, karena na jelek. Pakon na uroe, karena na ma. Maka lagak-lagak bèk sombong. Hana soe kheun lagak, mi hana ureueng jeuet. Hana soe kheun kaya, mi hana ureueng ga. Nyoe ladôm lam gampông nyang lagak sabe-sabe lagak meungon, nyang boneng sabe-sabe boneng meungon. Jeuet meunan. Geupeugah lé Allah tanda saling membutuh. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana, agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya, sama mandum bak Allah. Lagak, cantik, putéh, hitam, apa yang beda kita esok di hari kiamat? Ha? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hana yum harta, hana yum aneuk, kecuali até nyang seujah. Nyoe bak persembahkan até nyoe tidak semudah yang kita ucapkan. Maka bicara até, bicara tentang guru rohani, maka mesti minta mursyid, murabbina yang mampu membimbing rohani kita jalan menuju syurga Allah. Jamaah yang dimuliakan Allah, ék mak deungoe biôh teh treuk. Jeuem ka poh 11. Lôn ék meunoe poh 9.15, sama dengan sekitar 15 menit treuk. Ha? Bèk mihai. Wajéb lôn balek keudeh singoh beungoh poh 8.30 na agenda Puskesmas Trienggadeng Pidie Jaya. Ya, na pengajian rutin tiep-tiep Khameh dan Lasa. Ya, buka. Ureueng syik lôn yang dimuliakan Allah, wa ba'san, meunyoe meunan, pinah judi, mabuk dan, kemudian lahé Muhammad lam kalangan jahiliyah. Jahiliyah pecah belah, jahiliyah berkabilah-kabilah, jahiliyah berfirqah-firqah. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Tantangan, rintangan dihadapi Nabi, tapi Nabi berhasil berdakwah, berhasil mempersatukan mereka dari pecah belah, mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islami. Dari menyembah berhala Lata wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iktibar yang taambil oleh masyarakat Rantau Panjang? Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa da. Hai, di gampông nyoe na paké-paké ureueng? Ikah nyang ka seuôt nyan putra lé. Iem di aneuk peugah abang mak dak. Mi, di gampông nyoe na paké-paké ureueng? Hana. Dawa-dawa? Na. Meuyeuh-meuyeuh? Insya Allah. Paké ureueng abi, lhèe macam seubab juga. Faktor harta, faktor takhta, faktor, nyang lhèe boh sagai. Adoe ngon aduen reugam bosoh mat parang bak prak-e lampôh, beutôi bukon? Rayeuk keu abang, ubeuet keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeuet keu abang, ikheun lé adoe. Meunyoe lagèe nyoe neubagi bang, droeneuh kon bang lôn donya akhirat. Ikheun lé bang, ikah pih keu adoe lôn. Palak adoe, bang neutak tanda beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bèk neujak. Ikheun lé bang, kèe keu kah pih. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn. Kiban tajak ka maté. Ineuk kheun keu nyan maté kah han kujak lôn, maté lôn bèk kajak. Nyoe kon balek ikheun maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn gara-gara lampôh. Rumoh blah noe karu ngon rumoh blah deh gara-gara seurayong ujeuen. Lheueh rhot u saho. Itanyoe udép meunoe mantong peusat beujeuet bacut-bacut saho mantong ka jeuet. Bèk beutimang-timang that dari. Hana urusan, paké hana peue-peue. Jidrop singèt bacut ka paké. Ha, bèk paké. Rumoh tangga krek-krok ngon lakoe gara-gara hana beulan. Nyoe peusan malam nyoe, uang bukan segala-galanya. Walau segala-galanya butuh uang. Nan deungoe, eh? Hai, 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 hai. Até geuwoe lakoe, adak hana geupuwoe sapeue, seunyum Pepsodent nomor satu. Ha, geuwoe linto. "Assalamualaikum, Tut." "Waalaikumsalam." "Eh, ayang kayue?" "Ayang." Geukheun lakoe, "Pakri dek hana péng abang ngon bloe eungkôt?" "Ayah tenang. Yang penting ayah ka trok woe, mamak ku seunang. Walaupun ayah hana puwoe sapeue." Pakon meunan kapeugah, "Hai, lakoe likot moh kan, ka lhèe minggu hana geuwoe-woe. Droeneuh mantong neuteuwoe, alhamdulillah." Man cot uroe hana kuah pakri, "Ayah tenang, mamak udah masak." Peue kuah? Pucok keurundong pageue dipeuleumah. Geukheun lakoe, "Man dek hana sakét pruet?" "Hai ayah meutuwah, kaméng bak-bak ipajoh hana goe sakét." Ut laju. Wah, até lakoe tabangkeng kaméng. Ha, Umi, lôn peusan malam nyoe, Umi. Na pengen tamong syeuruga, Umi? Hai, na pengen tamong syeuruga? Hana peue neumita syeuruga pat laén hana. Droeneuh nyang na lakoe syeuruga bak lakoe. Teuma pakon ureueng inong han ék geumita? Keubukti lam neuraka soe le ureueng inong ngon neuraka? Soe le ureueng inong ngon ureueng agam? Le ureueng nyang jak beuet ureueng nyan soe le ureueng inong ngon ureueng agam? Man pakon lam neuraka le ureueng inong? Saboh sagai. Han ék itaat suami. Pakon? Cit inan iduek Iblih. Contoh, hai. Iblih ikheun bak Allah, "Ya Allah, ka neuusé lôn lam syeuruga, lôn teurimong, ya Allah. Tapi neupeuidin keu lôn, lôn mita ngon i donya sampai kiamat do." Ah, itu pun lé Iblih, syeuruga ureueng inong bak suami, inan kheueh iduek Iblih bak até droeneuh. Keupeue? Ipaksa droeneuh bèk taat keu bacut na masalah kheun lakoe tang teung pang peung tang teung puam tum puam tum. Ikheun lé Iblih, ka kheun laju lagak kah ngon jih. Ka pike hana soe tueng ka tulak ka ubah keudeh, keupeue ka nyan lakoe. Neujak dinas, jak keureuja, jak ngajar, meupat ngon rumoh gula. Ikheun lé ngon pakon kak hi muka hana jeulaih sagai, kon ka neucurhat bak bestie. Hai droe pane na masalah rumoh tangga. Na ngon lhèe droe, na ngon geu akai sidroe. Hai. Hana rumoh tangga nyang hana krek-krok. Bèk pike keuheuet droe beusayang keu aneuk. Meunyoe kah ka pike keu embong droe, lakoe pike keu embong droe korban aneuk. Peutheun ju keudeh, igob mandum lagèe nyang beureukat. Nyan ngon gèt, iseuôt ngon brok. Alah kah, meunyoe kèe, lakoe-lakoe kusipak dua. Dub na gaji kah, lakoe mupèng tan, peue ka peutheun that dari. Nyan nyang peugah haba nyan kon ngon ma burông. Nampo, eh? Nyang keujeuet malam nyoe lôn tanyong bak ureueng inong na pengen tamong syeuruga, Mi? Siapa saja laki-laki yang sabar menghadapi istri yang kejam, istri yang pedas lidahnya, sikapnya yang jahat, sabar laki-laki itu menghadapi itu istri, Allah bi pahala keu ureueng agam nyan lagèe pahala Nabi Ayub, sabar ateueh sakét bala geubi lé Allah. Hai ureueng agam, oh ureueng agam. Hai, kon meutanyoe hana meukalon lé peurumoh. Rasulullah peureunah siuroe simalam hana peurumoh lé peurumoh. Rasulullah peureunah geuwoe u rumoh idorong lé peurumoh geuh bak dada. Tapi geukheun lé mak tuan, "Hai neuk, nyan Rasul." Nabi peukheun, "Hana peue mak, jih tulak lôn kareuna hana teupeue, tapi lôn, lôn maklum nyang jih tulak lôn hana seubandeng dibandingkan buet lôn buet lé jih." Saidina Umar, sahabat nyang paleng bingkeng Saidina Umar, dubna bingkeng Saidina Umar. Meunyoe mantong udeb bandua ngon Ali uroe nyoe, taboh bandeng. Meuseu na bak keudè nyan na judi, geujak Saidina Ali geuphok meja. Geujak woe. Meunyoe Saidina Umar jak, meja geuphok, ureueng geupoh, keudè geutot. Dubnan bingkeng Saidina Umar, tapi ngon peurumoh hana geuseuôt meusikrek. Trok jamé u rumoh Saidina Umar. "Assalamualaikum ya Umar." Pintoe rumoh reunggang, meugeudeungoe teuk lé jamé nyan. Peurumoh Saidina Umar teungoh dikheun keu Saidina Umar. Lagèe punggong manok tuboh, bu, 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 hana piôh-piôh. I jamé dahôi. Kok sidroe Umar lagèe nyan ikheun lé peurumoh hana beungèh geuh. Berarti meunyoe meunan lôn pih bèk beungèh. Geuteubiet jamé gak woe. Teubiet Saidina Umar, "Eh, keunoe lé." Saidina Umar peugah babah na leumbut-leumbut kan. "Eh, keunoe lé. Peue na pakat?" "Meunoe Umar, rencana lôn jak bak droeneuh lôn nak curhat akhlak peurumoh lôn." Boh peugah that aju, ha, hana jadi lé. Pakon meunan lôn kalon peurumoh droe leubeh parah peurumoh lôn. Geuseuôt lé Saidina Umar. Nyang gata kalon meunoe ka lagèe nyan. Pakon lôn han lôn seuôt watèe peurumoh lôn ikheun keu lôn? Karena nyang peurumoh lôn kheun keu lôn tak seubandeng buet lôn ipeubuet lé peurumoh lôn. Irah bajèe lôn, igosok bajèe lôn, ibi bu tagun bu lôn, ibi bu aneuk lôn, ibi susu aneuk lôn. Nyan buet lôn, tapi ipeubuet lé peurumoh lôn, maka lôn maklum jih. Andai lakoe droe lagèe Saidina Umar mandum, insya Allah malam nyoe nyang bebe badan sapo. Nyoe ho ureueng agam, bèk beutôi ego meulayeue. Nyang keujeuet saba ateueh meupèt-pèt peurumoh, meurumpok pahala lagèe Nabi Ayub. Lagèe teuh neuwoe u rumoh, neueu peurumoh pèt-pèt neugusuk dada. Alhamdulillah, pahala Nabi Ayub uroe nyoe. Alhamdulillah, pahala Nabi Ayub uroe nyoe. Ureueng inong nyang saba ateueh jahat akhlak lakoe, geubri pahala lagèe pahala Asiah peurumoh, na turi Asiah mi? Ha? Fir'aun na meuturi? Oh, hana. Fir'aun manusia terpaléh di donya. Iblih diakui paléh Fir'aun. Teuingat that lôn, makna lôn watèe nyan. Ikheun lé Iblih, "Un, na lôn Iblih. Paléh kah? Pakon lakèe paléh?" "Lôn Iblih, tapi kuakui Allah Tuhan." "Kah peudeuh jeuet Allah, han kakui Allah Tuhan, maka meutrö paléh kah ngon kèe," kheun Iblih. Ya, keu bahasa lôn, bahasa Iblih, Iblih nak lôn tuan, meunan peugah lôn tuan Iblih. Ya, maka peue tapeugah Asiah dub nan paléh Fir'aun, geurumpok mita ridha, akhirnya tamong. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, lakoe droeneuh inoe kon-kon Fir'aun? Ah, mita ju ridha. Wan teungku akai brok bacut aneuk keumuen Fir'aun. Na deungoe, wajéb taat keu lakoe walau lakoe hana iseumbah. Bèk enteuk gara-gara taseumbahyang hana pakoe lakoe lé. Teungku na kudeungoe surah, taéh ngon lakoe hana seumbahyang lagèe taéh ngon, kok tajam. Bui ju gob. Hanjeuet meunan. Wajéb taat keu lakoe walau lakoe kalom. Hana wajéb ureueng inong jak paksa lakoe seumayang, nyan hak lakoe. Maka malam nyoe, walaupun keudeh na surah, lagèe taéh ngon bui, hana peue-peue, éh ju ngon bui nyan. Pajan cit lom keuneuk um-um bui nyan, um aju. Hana payah sama sabab kon bui lagèe. Mislu syai' ghairu syai'. Hati-hati. Ya, wajéb taat kepada, insya Allah taat keu lakoe, meurumpok ridha lakoe, tamong syeuruga. Na pengen seunang até suami? Na pengen suami bèk selingkuh, nyoe kubi resep. Hai, na pengen? Ilôn kupeugah bunda i rumoh. Lôn ureueng jak. Memang ganteng ku hana. Bulat ku meunan, beutôi. Tapi insya Allah, kan? Hai, maksud hana ureueng gét, na ureueng rumoh ipreh dia meunan kan? Ka peubuet lhèe macam nak seunang lôn keu kah. Peubuet lhèe macam. Peue teuma, yang pertama, tugas istri mempercantik diri buat suami, hingga suaminya buta mata buat wanita lain. Nyoe kan, teukalon peurumoh gob tuwoe keu peurumoh droe. Nyoe kiban cara teu inong gob beutingat keu inong, teuwoe bak hék taeu peurumoh beupuléh hék. Nyoe kan taeu jih hék-hék laén trok. Woe lakoe glé. Geujeungeuk u rumoh nyoe. Ya Allah, pajan na bak sawét bak trah rumoh. Peurumoh lagèe utôm sawét hi. Ôk keumong lagèe sarimi maté kompor. Bajèe peuet-peuet lagèe ikab lé asèe, maka hanco lé. Meukiban cit peulagak droe, kiban lagak nyoe dub malam nyoe lagak ka jeuet, nyoe ka hi ureueng neueu. Hak geuwoe lakoe cok uroe ka lagak lagèe preh lakoe com jaroe. Mah com. Pasti geutanyong sabab barokon hantom. Peue keu lakoe, ho jak? Hana abang, man tumben lagak that. Hana mamak preh ayah. Ya até lakoe dup nyentuh keu. Keu lakoe, nyang beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat ureueng agam lagèe kuku bima pakèk bak iték ijo tamah pucôk pineung nyan lom. Tibak agam puléh hék keu. Nyang keudua, ureueng inong beupandé masak. Lagèe tapeugah bunoe beucarông magun. Bèk jeulamé 20 manyam bangai meugom. Ya, nangku. Tahôi ukeue jak u dapu. Tiyura pingai teugom bu. Mantong nyoe sabe karu. Teutroh bak manok mata sapi, teumasak mata kerbau, makan co. Beucarông magun. Nyang keulhèe, ureueng inong beumanja deungon, lôn yakin lôn na geupeugah lé Abi Bustami bak lôn, lôn Abi ka lôn duek inan na padub thon ka geupeugah teuk, ureueng inong gampông nyan Abi kan cukup manja-manja ngon lakoe geupeugah. Ha, ikei wadé. Hai manja, paléng-paléng buleuen phon meukawen. Meunyoe buleuen phon nyan jaroe-jaroe kubur, insya Allah. Pajoh bu lam kama, hidang pakai prasmanan, lakoe hana woe telepon. "Assalamualaikum, Bang." "Eh, abang pat?" "Bagi dai, abang woe ju jeuet. Adék kok deuk." "Oh ya, adék hana pajoh bu, meunyoe abang hana woe nyoe, adék ka lheueh hidang bu, abang woe ju." Nyan meunyoe ban-ban meuka, meunyoe reutak-reutak duek likot jih, soe keuneuk preh lom, eh? Tak preh lé, ya. Beu preh han teutem. Meunyoe ban meukawen pajoh bu eungkôt muloh panggang kheun bak abang, "Abang hati-hati, mak hana eungkôt laén muloh mak bloe. Lôn ya abang teuhuk. Muloh lé tuleueng." Na aneuk meulhèe boh beuleuheun huek keumah neuh. Ha, bèk meunan. Beumanja sampai antu. Nabi Muhammad cukup manja bersama Aisyah, betul tidak? Pernah saboh uroe Nabi kejar-kejar manja ngon Aisyah lam keubon kurma. Sehingga sigoe-goe Nabi geupeutalo droe geuh bak Aisyah ukeue. Sigoe-goe meunan Aisyah talo na, mengingat droeneuh inoe hana keubon kurma nyang na bak sawét, nyang lampôh sawét nyan meulet-let laju. "Mama, papa, dil mera." Eh, na laju. Dong beurah beli gliak. Dek meucewek dumpu jeuet tulak ulèe pi jeuet, gitok pi jeuet. Dek ka lheueh meukawen ka sapeue jeuet lé. Bukai lé, beumanja dengan leubeh-leubeh lakoe nak beurangkat keureuja, titipkan salam, "Ayah hati-hati ya, doa mamak selamat bersamamu." Meunan, ayah awak nak jak, jak u Banda, peutugaih, tugaih desa 7 uroe, beugöt bahasa, ladôm kan? Cantat jak u Banda. Nyang beugöt akai mata seso-seso cu inong gob landok dulau. Nyan kan 3 minggu geujak, 3 goe minggu na geuwoe. Mangkiban cit mat bak jaroe. Nyoe deungoe lôn peurunoe. Lheueh mat bak jaroe, sira mat bak jaroe kheun, "Ayah, aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan." Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Dah bak jaroe, pok rot uyueb. Lakoe meubluh dalam utama, kubuet, hom. Nah, deungoe peue hana? Ka ilong urusan peugah walaupun khém-khém nyoe ileumèe. Nyang terakhir saboh treuk. Nyan, pakai ureueng nyang peutama harta, nyang keudua gara-gara tiga piléh keuchik, tiga meukab. Tiga piléh bupati, tiga ang-ing. Tiga piléh bupati, tiga peucah lam gampông. Malam nyoe lôn peuingat, hana rayeuk peukara piléh wala ka piléh, nyang rayeuk masalah beutra. La yadkhulul jannah qati'ur, hareuem tamong syeuruga ureueng nyang memutuskan tali silaturahmi, han tamong syeuruga. Walau tiga neuibadat, walau tiga neumeurateb, walau neujak haji tiep thon, neujak umrah tiep buleuen, arak iteubiet KTP Arab Saudi, teutap han tamong syeuruga meunyoe putôh sauda. Nyoe lôn peuingat malam nyoe bacut. Nyoe ukeue piléh keuchik barô nyoe siat. Ha, peusan lôn lé. Kita hidup di alam demokrasi. Kita punya hak dalam menentukan siapa pemimpin yang ada di hati. Tetapi berpolitik itu mesti yang bijak, bukan saling menginjak. Berpolitik itu merangkul, bukan saling memukul. Peusan sigam bangai merdu nyoe keu droeneuh, berpolitik lagèe tamse ureueng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudè droe deungon catatan bèk peubrôk barang lam keudè gob. Peugah ju barang droe göt, nyoe neubloe bak lôn, lagak that barang nyoe, barang impor, silakan. Tapi syarat bèk peubrôk barang lam keudè gob. Nyang keudua, itanyoe lagèe tanyoe, igob lagèe, pakon droeneuh hana tem ngon calon keuchik MIDI, karena droeneuh kan dukung keuchik Faudi. Meunan cit awak chik MIDI, hai tem dukung droeneuh, ijih na keuchik droe. Lôn lagèe nyan cit, lôn pakon han lôn tem lagèe droe, ilôn na ata droe. Meunyoe meunan, sebagaimana lôn na ata droe han lôn tem lagèe gob, meunan cit gob hai tem lagèe lôn, igob pih na ata nyan meunan. Bèk paké-paké. Peue tapaké, peue tapeujuang tapeue, pak keuchik nyan aulia tujoh. Teuh meunang, pak jadi tujoh. Bèk paké-paké, kon kapai that nyan. Na deungoe peue hana? Hei, na deungoe peue hana? Bèk dawa-dawa. Maka amanah lôn malam nyoe sagai. Teukeudi neupiléh peumimpin, peumimpin nyang cinta kepada, walaupun dia itu ndak paham agama. Beusayang keu dayah, beusayang keu majelis, beuna keudeuh muka jih jamaah meuseujid. Bèk watèe malam lantik meuseujid, lheueh lantik meuseujid-meuseujid nyang keutupat lé. Bèk meunan. Tokoh itu panutan umat. Pemimpin itu panutan umat. Meugreb si, meunyoe puléh keuchik tukang azan. Adak jeuet keuchik-keuchik beujeuet dong imum. Itu sosok pemimpin. Na muphom peue hana? Na muphom peue hana? Ka, nyang teurakhir saboh thèe treuk nak peugah dang-dang tajak woe. Putra nyang teurakhir, nikmat paling agong lahir Nabi Muhammad membawa Islam sebagai agama. Nabi ka wafeuet, nyoe peue kon? Islam neukeubah bak para sahabat wafeuet, Islam bak tabi'in, lheueh nyan tabi'ut tabi'in, lheueh nyan ulama mutakaddimin, lheueh nyan ulama mutaakhir. Uroe nyoe Islam ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhir zaman. Beutôi tidak? Lôn nak tanyong bak droeneuh mandum, mak lôn, ayah lôn, peu kheueh beutôi Islam nyang na bak tanyoe uroe nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Beutôi. Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Beutôi. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, na sayang neuh keu Islam nyoe? Na sayang keu Islam? Na pengen Islam jaya dan maju? Na pengen Islam nyoe anco? Tidak. Meunyoe hana konsep nak jaya Islam, saboh. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglengkong, ngon keubodohan Islam akan teunggeu. Lôn tanyong nyoe 2025, Islam maju atau mundur? Nyang beutôi peue? Bèk maju-maju mundur. Maju. Ha, berarti hana teubuka mata droeneuh keu maju. Hadis Nabi, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe, kon nyoe Islam mandum? Na kafé lam kawan? Mandum Islam tinggal nama. Peue makna nan Islam, tapi peurintah Islam han tatem peubuet. Ureueng Islam seumayang han, puasa tan, boh zakeuet han, luweue puntông, bajèe keutat, akhlak brok, sikap brok, itu Islam tinggal na. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Lôn yakin nyang trok keunoe malam nyoe, kon nyoe mandum rumoh na Quran. Lôn tanyong, na mandum jeuet baca Quran? Meuseu tatéh sidroe-droe ideh ikeue, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe le tinggai ngon woe? Le tinggai. Bèk sulet lôn cineuk-cineuk eu lam puasa awak tadarus. Nyang na lagak awak beuet lheueh tarawèh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Allamal Qur'an. Lheueh tarawèh. Ci deungoe poh 4 malam. Afala ta'qilun. Sawo, sawo, sawo. Nyoe bukon. Tapeugah sabe ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk, nyan meuseujid cukôp lagak ka ampat pakèk AC lom. Lôn hana muphom meuseujid gampông droe, nyang muphom droe. Limong boh watèe seumayang ci seuôt, nyang azan ureueng tuha apa aneuk muda? Nah, sama dengan aneuk muda masa Soeharto. Maju agama? Tidak. Teuma ho na abu-abu, watèe lôn kheun meunoe bèk sampai hana na azan lé. Nyang keuneuk peugah keumanna pemuda? Coba anak muda azan seumangat, ma ureueng tuha azan pajan seumangat? Geuthok mic batok. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teugeubang suboh ka jaga teungeut dalam. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda yang azan, masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semangat. Awak merdu. Teraweh 20 rakaat hana terasa. Kalau anak muda jadi anak muda suara itu tinggi dan besar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya, man imum na umu ka toe-toe 90. Teukeudeh ukak-ukak, lurus tarapat. Allahu Akbar. Amin meurut nyan aju. Waladdallin. Ilikot, amin. Nyan imum bila tarawih adoe nyan lom. As-salatu tarawih rahimakumullah. Anak muda, as-salatu tarawih rahimakumullah, fadlan minallahi wa ni'mah, subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Anak muda. Man uroe nyoe pakon aneuk muda han item? Jawaban malée, pakon malée hana ileumé. Ha, ka jeuet ngon ilmu hidup jadi mulia, ngon seni hidup jadi indah. Kon su hana lagak, su lagak. Iduek bak keudè, apa tak ada cinta di seberang sana. Lagak deh kheun. Tapi dah jujok mi, bebek long, bebek long, bebek long. Ha, lagu lagak kheun. Aku datang menjemputmu, kan kujadikan permaisuri. God, kada jujok mi, dah jujok ka bebek long. Ha, pakon? Gara-gara hana ileumé. Meunyoe meunan lôn tanyong, na pengen jaya Islam, na pengen maju Islam, konsepnya jak beuet. Tuha beuet, muda beuet, dara jak beuet. Aneuk miet leubeh lom. Mak, na neujak beuet? Soe le jak beuet ureueng inong ngon ureueng agam? Peue trang ka hai kah lé. Weh, bukan seuôt juroi. Nampak celok miet labah. Soe le mak ureueng inong jak beuet ngon ureueng agam? Le ureueng inong. Lôn mak lôn seumeubeuet di Pidie Jaya 11 boh titik, 11 boh, 14 boh titik Majelis Taklim. Na jamaah lôn di Pidie Jaya, dua boh lôn kolaborasi, Sirul Muhtadin dan Mazaya. Lôn peuudeb zikir Mazaya di Pidie Jaya. Putra Mazaya Teungku, Majelis Zikir Al-Waliyah Al-Khalidiyah Tabuya Jamal. Nyan, na jamaah lôn bacut kureueng 1500. Lôn pareksa 80% jak beuet ureueng inong. Nyang keujeuet lôn kheun sabe, meunyoe bak beuet ureueng agam almarhum. Meunyoe maén bola, insya Allah haiyun udeb lé. Ha, nonton bola ureueng agam ikeue. Bak jak beuet beureutus beuo. Alasan sakét nyoe sakét jih, sakét nyoe sakét jih, fitnah alasan. Keujeuet umi ureueng syik lôn nyang berbahagia. Jak beuet mak leubeh rayeuk pahala. Soe peugah? Nabi. Kiban neupeugah, "Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah." Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak sumbayang sunat 1000 rakaat. Ék mak sumbayang sunat 1000 rakaat? Meutraweh payah lum-lum soe dai imum. Tapi deungon neujak beuet sijeuem abi seumeubeuet. Walau hana neuba kitab, walau hana neutanyong, walau hana neutuléh keusimpulan, walau teungeut, abi seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Pajan jaga seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Preuk teukeujeuet. Cukée bahô ngon, "Ya Allah, kawa, hawa." Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Umi, neupatéh ureueng teungeut na pahala? Ha, nè gaya hana patéh. Lôn boh contoh. Ha. Samadiyah mak meuninggai ka sithon. Neuundang ureueng gampông 20 droe u rumoh yue baca nyang samadiyah 18 droe, teungeut dua droe. Watée neuboh seudeukah lam amplop, na beda asoe amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet? Ha, berarti dak teungeut na pahala jih. Meunyoe meunan abi, bék abi peugah sapeue. Meunyoe na jamaah teungeut, abi peugah mantong nyang gét-gét teungeut minggu keue bak bantai-bantai, na gét teungeut lom. Keempat, eh? Alheuh nyan nyang keudua, pahala jak beuet lagée kunjong 1000 droe jeunazah. Ék neumita mak 1000 droe ureueng maté? Nyang keulhèe lagèe kunjông siribèe droe ureueng sakét. Jeuet bèk neujak beuet uroe nyoe siuroe. Nak santeut pahala ngon jak beuet, jak peusapat ubena siribèe droe ureueng, ék neupeusapat. Teukeudi ék neupeusapat, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neubi seudeukah. Paleng dit sidroe droe 20, siribèe droe 20, teuma ék beuet majelis hidayah i masjid. Na payah ba péng 20 juta? Meunyoe na geuhue céléng, abéh le 5, atau 2, atau 1000. Na ladôm abi, kamoe thon-thon geujak beuet meusibèe tan. Kadoe peugah-peugah hana peue-peue gurèe kamoe ikhlaih geuh. Alhamdulillah kamoe teungku-teungku nyoe si ikhlaih mandum. Sabab kamoe teungku hana pajoh bu, hana batèe meuruboh. Muphom? Na deungoe mi? Ha, ka jeuet payah jak beuet. Ngon tabeuet udép agama. Ngon tabeuet keutueng ibadah lé, lôn peubeuet droen bacut jeuet. Rukon seumayang padum boh? Nyang ka limong lam, kucruk nyoe nyoe. Kiban limong rukon seumayang. 13 hai gam hai pu nam nam ika. Ka maté kèe nyoe. Bangai-bangai that awak inoe beuh. Ai aneuk miet anu. Ma aneuk miet lagèe mai leubeh lom. Umi, na neujak beuet. Rukon seumayang padum boh? Lhèe. Nyang peurtama wujud. Niat. Rukon 13 geubagi lhèe, kalbi, kauli, deungoe beugèt. Nyang hék lam mazhab Syafi'i untuk baca rukon kauli. Syarat baca rukon kauli mazhab Syafi'i, beudeuh deungoe keudroe. Hana deuh deungoe babah mèk-mèk su tai teubiet han sah. Han sah. Rukon kauli beudeuh deungoe keudroe baru sah. Nyang keudua, syarat baca rukon kauli bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bèk iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Sad beusad, sin beusin. Bèk sad jeuet keu sin, sin jeuet keu sad. Contoh, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang, inoe balek, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami keupiting nyang lurus. Na mak umpung bieng tupat? Teutap cikok umpung bieng. Nyang ka jeuet udép geu udép bieng, umpung droeneuh umpung gob laju. Peurumoh droeneuh peurumoh gob ba. Ha, ihdinas siratal mustaqim. Nyang ka jeuet peupah seumayang. Sigohlom jak umon mi, sigohlom jak seumayang, keu na jak tueng seumayang. Salah saboh rukon uduk membasuh, meunyoe muka hana habéh bulut, na sah rhah muka? Nyang kheun muka, dari phôi timoh ôk sampai bak keueng, ka tak geulinyueng blah uneuen sampai blah wie nyoe muka. Apabila muka hana habéh bulut, han sah rhah muka, han sah tueng seumayang, han sah seumbah. Ureueng inong nyang na di Rantau Panjang, nyak intat linto keudeh u Langsa. Trok keudeh i Bang Luho, nak seumayang Luho. Watèe niat rhah muka teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Nyoe meunyoe lôn rhah muka gadôh warna lip, sayang geukeulip, meugeugampék bibi." Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka? Maka han sah teuseumayang, ujong-ujong han sah seumbah, han ka jeuet bahaya. Na deungoe mana? Toh lom. Nyoe sibeulom iteubiet huköm lé MUI. Tapi walaupun MUI ka ipeugah jeuet inoe. Tanyoe di rumoh na aneuk, aneuk buet ubit. Mantong pakai pimpus. Aneuk inong ék watèe aneuk, na pimpus, na sah seumayang droeneuh? Pakon meunanggong na, pat najih ié pimpus. Teuma, meunyoe hana ipakai pimpus, badan jih gleh, bajèe jih gleh, amat itu terkhusus bagi aneuk ureueng inong. Meunyoe aneuk agam, na pimpus, hana pimpus, iék u bateuh droen, bateue seumayang. Ho rot bateue, karena jih mantong najih bak ujong keumaluan. Pakon? Karena belum dipotong ujong-ujong bus mereka itu. Karena gohlom teupeusunat. Najih meunanggong ateueh tuboh droen, maka bateue seumbah, nyang ka jeuet beuna ileumèe. Meunyoe tan ileumèe, tateupeue trok keunan mi? Hai, tateupeue? Ha, na peunteng jak beuet. Ngon tabeuet udép agama, ngon tabeuet sah ibadah, ngon tabeuet na beukai uroe akhi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang tapuwoe keudeh seudeukah jari, nyoe keuh nyoe harta wakaf. Nyang ka jeuet bèk kriet, bèk kriet. Na kriet ureueng gampông nyoe? Taeu teuh padub tameunoe geuh. Ata celeng meunoe. Bèk gadoh peugah-peugah pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Meuta-eu celeng eunteuk padub hasé. Keempat, Umi, kriet lam kitab dua boh ibarat. Deungoe lôn peugah. Na kriet kalimat jih bakhil. Na kriet kalimat jih syuh. Bakhil ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Kamoe sabe-sabe agam piep rukok. Sabe-sabe agam piep. Beudôh lôn suet rukok lam kéh, suet sibak. Teut cok bungkôh culok bak sot. Han tiek icong meja takot lakée lé ngon. Nyan bakhil. Surah jieb ié keudè kupi, maséng-maséng bayeue keudroe. Bakhil, han tem bayeue keu gob. Keudua, syuh. Nyan syuh nyan, bèk la'an nak bi keu gob, keu droe han. Bèk la'an nak bayeue ié gob, droe jih preh-preh gob bayeue. Meunyoe bahasa Aceh lhèe boh tingkat, na kriet, na kriet that, na kriet that-that. Meunyoe kriet, han bi keu gob, keu droe jeuet. Meunyoe kriet that, keu gob han bi, keu droe pih han. Meunyoe kriet that-that, ata gob keu gob jih kriet. Ijok jakrong lé caleg, ibagi iprom jakrong rumoh jih. Jeuet keu panitia meuseujid, cukôp jai seudeukah gob. Han geupeugah sapeue, ya gabeh péng kriet. Panitia meuseujid, péng meuseujid dum, khatib Jumat, seudeukah 150. Han geuteujeuet boh 250. Nyan péng gob keu gob, gobnyan kriet. Nyoe peusan lôn leubeh-leubeh lom nyang bèk kriet, tanyoe teungku-teungku. Tanyoe ureueng peugah gob. Mari sama-sama memperbanyak sedekah. Ini masjid sedang kita bangun. Nan gobnyan tana masjid dikrek pih. Uroe keureubeuen ka dôh sie-sie keureubeuen, sibok bai jandok sie-sie keureubeuen gob. Keureubeuen gobnyan tan ta-eu geusiem sigoe. Ah, bèk lagèe nyan. Na deungoe bah na? Bèk. Teungku itu contoh bagi umat. Leubeh-leubeh mak meugang, na geubri rezeki leubeh lé Allah. Tanyoe teungku taék moto, péng teuh na. Nyan ureueng sampéng rumoh, bi rasa saka meusikilo sapo, bi rasa sirup meusikilo sapo. Bèk na teuingat saka sirup, teuh na ék caleg toh. Bèk meunan. Hai meunyoe na, ma meunyoe teungku saban sit lumbôi ngon tanyoe meuténg paneng mandua ngon nyan, putra keuneuk jaweueb. Ha, na muphom, ha? Nyoe teungku nyang meuhi-meuhi beudôh bacut, nyang na-na péng. Alhamdulillah, lawét nyoe le kaya-kaya teungku ka. Ka na geujak u glé, na sawét, na mé meureuzeki Allah. Maka hana gèt iduek kriet leubeh-leubeh bak teungku. Na deungoe? Ya, até ureueng gampông nyoe ka meuramah. Habéh teungku-teungku kuseupôt meunan nyoe. Hana kuseupôt, kupeugah sagai. Ijih mak tanyoe pidato nyoe lagèe ureueng jak bak ureueng sakét. Tujuan jak ureueng sakét, jak gusuk ureueng sakét. Man roh meugusuk di ateueh sakét, sakét teuk. Na muphom bahasa lôn, neupike-pike keudroe, sika muphom-phom. Buka in deungoe mantong. Nyang teurakhir, meunyoe meunan na udép agama, peudép beuet. Ureueng tuha beuna beuet, aneuk miet beuna umi, nyoe reutak nyoe na jak beuet mantong. Lôn meuharab malam nyoe, adak jeuet nyoe reutak aneuk miet SD beuet wajéb uroe malam. Umi, musibah nyang paleng besar uroe nyoe, Mi, bukan gempa. Musibah nyang paleng besar uroe nyoe bukan tsunami. Tapi dangkal akidah, rusak moral generasi Aceh. Lôn mak ka lôn peudong dayah. Nyan lakèe meu'ah barô lôn peugah. Nan dayah lôn Nurussalam Al-Qasimiyah. Pakon Al-Qasimiyah? Lôn beuet Darul Istiqamah, pimpinan dayah Abu Qasim TB. Bak puntông gèt ginting, bak buta gèt juléng, hana meugruk-gruk na meugrek-grek, hana ubé raya na ubé cék, hana meurumpok meukawen meurumpok meucék. Ha, mubuet. That tajam untuk pengalaman. Bukai lé kan nyang paleng peugah, Umi ureueng syik lôn berbahagia. Nyang lôn nak peugah nan teupeu, Mi. Ilôn na balée, Mi. Sigohlom Maulid baroesa, lôn ék seumeubeuet lokal. Weueh lôn SMA jak sikula, kok ndak bisa baca Quran. Lôn reunong kon keu bangai jih klik lôn, keu yah jih teuklik lôn. Kubayangkan droe jameun, lôn jameun dah 5 SD lôn jak sikula, ka jeuet lôn baca Quran, ka jeuet lôn baca kitab akhlak Jawa, ka jeuet lôn baca tambéh dan masail laén. Dub nan geudoktrin lôn lé yah lôn, dub nan geucuci utak lôn lé yah lôn. Bangai-bangai yah lôn geujak sikula, almarhum tamat SD glah 3, hana geujak lé, tapi mampu geupeubeuet lôn jeuet lôn baca Quran glah 5 SD, jak u luwa lôn ka beuet Quran. Tapi aneuk miet jinoe SMA jak sikula, le han jeuet baca, sama dengan siapa yang salah, anak apa orang tua? Orang tua gagal mendidik Hana. Yah sibok mita péng, ma sibok keureuja, aneuk terbengkalai, hana lam didi, nyoe ngon kon ci pudek leumé klek-klek. Yah na yah uroe nyoe hantom peunah meurumpok ngon aneuk i rumoh. Nyoe bukon. Beungoh geujak seupôt geuwoe, iteubiet sinyak geuwoe gobnyan. Hana meurumpok ngon aneuk. Hai mak, hai ayah. Peusan Teungku Syukur malam nyoe. Aneuk jembatan bagi dirimu. Ke mana engkau bikin jembatan, ke syurga atau ke neraka? Baik engkau mengolah dia jembatan bagimu ke syurga, dak baik engkau olah dia jembatan bagimu menuju neraka. Hai, malam nyoe kan, teuneuk lakoe na siat treuk neuwoe dakwah, bèk neupeugah-peugah sapeue hari nyoe, ju. Neuteumanyong mantong sikrek. Peue teumanyong, "Ayah, aneuk tanyoe nyang tuha ka ikeureuja, lumbôi dua kuliah, lumbôi lhèe SMA. Ayah, teukeudi maté tanyoe dua, Ayah, aneuk tanyoe lhèe boh nyan, ék jeuet seubab tanyoe tamong syeuruga, atawa seubab tamong neuraka?" Umi, seulama neumeukawen, na neupeugah-peugah bah nyan ngon lakoe? Ci seuôt jujur, na? Hana. Na peunah neukheun bak lakoe, "Pakri ayah si abang hanjeuet Quran? Pakri ayah si adék hanjeuet Quran?" Na neukheun? Lôn yakin ha. Pakon nyang na teurumpok peugah i rumoh sit keueumpeuen pruet tok-tok di uroe. Singoh cok uroe peue tadagun, lusa peue tapajoh, singoh lusa peue bajèe rasuk. Keueumpeuen, keueumpeuen, keueumpeuen tok-tok. Aneuk bangai meugom. Makanya geupeugah di dalam kitab, geuyue mita calon linto barô, calon dara barô nyang muphom agama. Keupeue bèk sama-sama bangai, peurumoh bangai, lakoe bangai, na aneuk enggi-enggi. Yah salah, ma saloh, aneuk ka lheueh lap. Maka beuma saleh, yah saleh, aneuk sa, nyoe ma saleh, yah saloh, aneuk salah. Maka mak peungaroh nyan, bèk neupiké han peungaroh. Maka mita keuturonan kalon nasabiha, keuturunannya, geuyue kalon. Bèk meurembeh lam keuhidupan. Meunyoe meunan malam nyoe peusan lôn, kita hari ini sedang menonton kehancuran terhadap anak-anak, hana patéh lôn boh contoh. Meuseu lam gampông droeneuh. Na keudè wifi saboh. Nyoe inan meusapat aneuk miet? Nyoe. Geujak Pak Geuchik, nyan geunonton. Geujak Teungku Imum, nyan geunonton. Lewat Abi Bustami, nyan geunonton. Lewat perangkat-perangkat mandum nonton aneuk miet nyan. Lewat ureueng gampông, nyoe nyan geunonton. Sama dengan kita menonton kehancuran terhadap mereka. Kenapa ndak ada fikiran sedikit pun bagaimana cara menyelamatkan mereka? Lam kantô keuchik rapat sang 5 thon geuduek Pak Geuchik mungken sang. Dit pembahasan malah hana bagaimana rapat memperbaiki akhlak anak-anak kita. Ndak ada. Yang ada rapat BUMG ke mana kita bawa. Yang ada rapat péng gas nyoe ho taba. Yang na rapat nyoe jurông toh tapeugöt. Nyoe jurông toh tacor, lueng toh tapeugöt. Sedikit pembahasan peugöt akhlak. Maka malam nyoe aci boh pikiran siat kepada tokoh-tokoh gampông nyoe khususnya. Apakah anda ingin menghancurkan mereka atau anda ingin menyelamatkan mereka? Kalau ingin menyelamatkan mereka, bangkit hari ini, selamatkan mereka. Uroe nyoe mantong na ureueng seumayang suboh. Peurasa pak viral, toe-toe inoe cit. Seumayang suboh sidroe Teungku Imum. Keubudek miet sidroe laju. Na ureueng video likot. Waladdallin sidroe geuh. Amin. Sang agak keunan bacut meuseujid, keunan lom sang. Nyoe sang keunan lom sang. Rajuh lé nyoe keunan lom. Blah wie na kaca meuseujid nyang keunan lom. Nyoe ka beutôi-beutôi tapreh-preh Imam Mahdi nyoe. Ka beutôi-beutôi tapreh Dajjal nyoe. Insya Allah, insya Allah. Donya di ambang pintoe kiamat. Ulama ka meuninggai. Nanggroe deungon aco. Prang Palestina Israel hana piôh-piôh. Dikeuncam oleh Iran. Bermain negara laén, Filipina, ka mulai prang uroe nyoe. Ini gerbang prang donya keulhèe. Maka malam nyoe ho na ayah lôn likot. Ci neulôh droeneuh woe bak rumoh. Neulôh bak kaca. Mantong sehat neubi lé Allah. Mantong ék neujak, neujak u meuseujid. Mantong ék neujak, neujak jamaah u meuseujid. Sayang rumoh Allah. Lhèe boh iklik lam donya penyebab goncang aras. Yang pertama menangis, ikheun bak Allah, "Ya Allah, neucok lôn ya Allah. Hana soe tueng lôn lé ya Allah." Iklik masjid goyang aras. Yang kedua, menangis Al-Quran, hana soe baca Quran. Yang keulhèe, menangis seorang ibu karena disakiti oleh anak. Maka lôn mohon malam nyoe, Na bacut peumikiran bak lôn, kemudian na dayah gampông tanyoe lhée boh. Nyan insya Allah meunyoe deungoe haba lôn, dayah-dayah nyan maju. Neupeugét saboh kanun, peue kanun? Kanun beuet lam gampông. Hana payah peugét ureuëng tuha lé, nyan sipreh-preh maté lé. Keu aneuëk remaja SMP, SMA. Kanun jih, SMP, SMA Rantau Panjang wajéb jak beuet hareuem malam meuwét-wét. Hanjeuet na bak keudè di mana pun. Jak beuet poh 6 seupôt, na bilék dayah, éh dayah, lheueh beuet suboh, woe. Apabila meurumpok aneuëk SMP, SMA lam keudè inoe gampông, mat bak geulinyueng, hu dayah. Soe tukang mat? Nyang muda. Aneuëk muda beujeuet keu tukang peunyelamat adoe-adoe. Yah si A beujeuet drop aneuëk si B, yah si B beujeuet drop aneuëk si A. Insya Allah, manfaat dua. Aneuëk gampông beurakhlak, dayah lam gampông maju. Meunyoe hana tem peugét, neusokong ngon kanun gampông, nyan dayah lam gampông teutap la hayyun wala mautun, hai tem udeb, hai tem maté balée beuet nyan. Ci jak jok beuet, hana akhlak lé awak nyoe. Lôn mak, lôn pura-pura piep rukok glah asai SMP. Deuh Pak Geuchik, lôn reugam rukok, ya lôn Pak Geuchik geupeugah bak yah lôn. Aneuëk miet jinoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik bri rukok sibak. Kheun Pak Geuchik manyak-manyak rukok tampa kan reuh. Itu pang ian. Pak Geuchik bék kreueh that su, sibak lakée rukok, péng gampông dum ho neuba. Ya hoi bukoh. Aneuëk miet jameun wéng tangen geukheun lé mak neuk. Nyai tangen kawén ka lakée meuáh ngon ureuëng tuha boh. Ka treun ka tulak boh, gét mak, inoe ngon Honda. Bék la'an lakée meuáh ngon tuha, ikeue meuji kocok gai Honda. Kui mum ka tuha. Pulang geupeugah bak lôn meunoe kui mum tanyoe ka sakét-sakét jantong. Nyang meunyoe geuseumayang geukheun nyoe rumoh kheun jih gara ngeng-ngeng Honda. Inna sholati ngeng, ngeng, ngeng. Hana peue kheun lé. Geuulang lé inna sholati ngeng lé Honda. Lheueh bu geusambong laju inna sholati wa suzuki wa Yamaha geusambong. Reuloh Tuhan. Reuloh. Meunyoe meunan mak, neuk kalon wajah aneuëk nyan, kiban berseri-seri, kiban gairah-gairah mantong. Peujeuet keu aneuëk nyang beuguna donya sampoe akhé. Gét han gét awaknyan kon bak gob, bak droeneuh dan bak ureuëng gampông. Dayah ka na. Dayah tuha na, dayah muda na, peureulée abi tuha na, abi muda na, tinggai ho na jok beuet aneuëk. Meunyoe meunan, mari malam nyoe beusapeue pakat demi cinta Nabi, cinta Rasul, jaga agama, aneuëk miet beuna lam neubeuet. Na sayang keu aneuëk, na cinta keu aneuëk, tolong selamatkan mereka. Amin ya rabbal. Ka teukhé ulôn sampoe juta tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sumbangan masyarakat gampông nyoe nyang neuhôi céléng malam nyoe demi neubantu teumpat lôn tuan ala kadar ubé-ubé mudah. Na geubri rezeki lé Allah 415 ribée. Alhamdulillah, ka hana meurumpok seumén 10 boh, meurumpok lapan bloh. Alhamdulillah. Mang gampông nyoe na 400, gampông singoh laén-laén lom na keudroe geubri lé Allah. Meunyoe meunan Umi, teurimong geunaséh sangat lambong tameulakée bak Allah ateueh seudeukah nyang droeneuh jok, jeuet keu seubab tanyoe tamong syeuruga Allah. Amin ya rabbal alamin. Leueng jaroe tameudoa dakwah pih kabeh. Kon gara-gara geujok keureutah nyoe kabeh dakwah kon. Memang ka watée habéh roh. Keusimpulan. Lam rangka maulid, nyang peurtama maulid beuikhlas. Nyang keudua bék na ata hareuem, nyang keulhée bék na peurbuatan, bék lé na keubah seumayang. Keumudian, cok iktibar lahé Nabi, beuliau mudah meumaafkan ureuëng laén, tanyoe beujeuet keu ureuëng peumeuáh gob. Alheuh nyan, Nabi Muhammad lahé pinah mabök, judi, zina, pinah ata nyan. Nabi Muhammad lahé mempersatu umat, mari bersatu bék cre-bre paki-paki ban doa. Nyang keulhée Nabi wafeuet keubah agama, tugas kita sama-sama menjaga, lôn mohon bak ureuëng inong kakak lôn jaga droe beugét, jaga aura beugét, droeneuh ureuëng inong manusia paleng muli, ureuëng inong tamsé emas intan permata. Mi, na neukalon ureuëng mukat méuh sampak ngon bawang? Hana, méuh lam mari, méuh lam toko, méuh pakon, karena méuh barang, meunyoe meunan droeneuh ureuëng inong berharga, bék neuobral-obral droe lagée boh ruteuk i pasai. Jaga droe beugét. Na deungoe? Hana payah hayak-hayak droe bak TikTok lé piôh deh. Bèk gadoh sikok bagi dua, sikok bagi dua, sikok bagi dua. Hana payah hari. Bèk tiep uroe hana pun peugöt bak TikTok inan. Peugöt meunoe, peugöt meunoe, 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 putra dum. Taduek di rumoh teumpat uroe deukon. Inan bak TikTok hi deh ureueng deh jak mutok, ya Allah ya Rabbi, teukeujot-keujot tu. Ya inan putéh-putéh, lôn-lôn putéh, meuplek bacut tan. Teuh meukeue payah plueng. Ya, maka nan deungoe mi, nyang meunan beuet jaroe tameudoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina. Wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika wa ala talabil ilmika wa ala ma'rifatika ya rabbal alamin. Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Umi, leubeh kureueng, kureueng leubeh dakwah malam nyoe 2 jeuem siteungoh. Sang-sang kon pura-pura, phai biet-biet nyan neupeumeu'ah lôn mi, teukeudi na canda tawa lagu nyang keunyan bunga-bunga lam penyampaian. Maka tameulakée bak Allah, lagée nyoe meusapat inoe malam nyoe, beumeunoe meusapat lam syeuruga bersama Rasulullah. Amin ya rabbal. Umi neumeudoa keu lôn, beuseulamat bak fitnah-fitnah akhir zaman nyoe, beuseulamat ka trok lôn jak bak droen, beuseulamat lôn woe sampai trok keuluwarga u Pidie Jaya. Amin ya rabbal. Ya Umi, ka neueu lôn uroe nyoe, pat lé neurumpok, neujak u Meureudu ho neujak, neueu lôn neutegur. Eh, Teungku uroe nyan nyoe. Ha, neutegur. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.